א גוט מארגן מאנטאג פרשת משפטים כ ב שבט. יא, דאס איז א טאג וואס איך האב אלעמאל אלעמאל אין מיין לעבן נישט פארגעסן. עס איז א טאג וואס איז זייער זייער special צו מיך. אבער לאמיר קודם אנהייבן מיט א פאריגע, איינע פון די פאריגע שיעורים, די פרייטאג'דיגע שיעור, איז געווען גע sponsored ביי א איד וואס האט זיך באדאנקט פאר זיין טאטן פארן אים introduce ן צו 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 דעם חק, זיין לעבן האט זיך געטוישט און ער וויל באדאנקן זיין טאטן פאר דעם, און דאס וועגן דעם האט ער עס גע sponsored די זכות פאר זיין טאטע. האב איך געהערט אזוי עס איז צוריק געקומען אלע מינע feedback, האט מיך איינער פארציילט א מורא'דיגע מעשה. פארציילט ס'דא א איד וואס הייסט ר' מאיר גרינפעלד, וואוינט דא local ערגעץ, און ער פארציילט אז זיין טאטע ר' איסר גרינפעלד, יעדער געדענקט אים, ווער ס'געדענקט אים, געוואוינט אין וויליאמסבורג, איז איז אמאל ארויפגעקומען צו אים, עטליכע און צוואנציג יאר צוריק, איז ארויפגעקומען צו זיין זון אין אין די דירה דארטן, האט ער אים געזאגט, מאיר, דא האסטו הונדערט דאלער, זיי מוחל, לויף אראפ דא, טו מיר א טובה, לויף אראפ דא אין אין די ספרים שטוב, ספרים store, און קויף א חק. טאטע הייסט, ער לויפט אראפ און קויפט א חק. קומט ארויף, דא האסטו, וואס ער האט געמיינט ער וויל עס קויפן פאר זיך. זאגט ער אים, וואס ווילסטו פון די חק? זאגט ער, איך וויל דו זאלסט עס נעמען, און איך וויל דיך בעטן, טו מיר א טובה, טו מיך א טובה. וואס איז? איך וויל זאלסט יעדן טאג לערנען חק. זיין טאטע האט אים נישט געבעטן קיין סאך זאכן, ער האט געזאגט, okay, טאטי איך וועל עס טון פאר דיך, איך לערן חק. שכוח, טוסט מיך, טו מיך די טובה, שכוח, לערן יעדן טאג חק, פאר מיך, טו עס פאר מיך. ער זאגט ס'איז געווען די גרעסטע טובה וואס זיין טאטע האט אים אמאל געגעבן, ווייל א קורצע צייט שפעטער איז זיין טאטע אוועק, און פון דעמאלטס יעדן טאג ווען ער לערנט חק, connect ער מיט זיין טאטן, ער טוט וואס זיין טאטע האט געהייסן, ער איז מקיים כיבוד אב, און ער לערנט יעדן טאג משניות, לעילוי נשמת זיין טאטע. ס'גייט שוין אן אזוי עטליכע און צוואנציג יאר, דריי און צוואנציג, פיר און צוואנציג יאר, וואס ס'גייט שוין אן אזוי, און ער לערנט יעדן טאג, און ס'האט אים, חוץ פון דעם וואס ער איז, וואס ער ער פילט אזוי connected צו זיין טאטע אפילו ס'איז שוין אריבערגעגאנגען דריי און צוואנציג, פיר און צוואנציג יאר, ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין קינדער אויכעט, און ער זאגט זייט דעם האט ער פארציילט פאר מענטשן, ס'זענען דא מענטשן וואס זיי גייען אריין און זיי קויפן פאר יעדן קינד א חק. ס'קומט אויס א מורא'דיגע זאך, ס'קומט אויס אז basically אין essence געבט ער א מתנה פארן קינד, אבער ער געבט פאר זיך אויך א מתנה. ס'איז א מתנה וואס גייט זיך ביידע, ונתנו גייט ביידע וועגן. ער געבט אים א מתנה, א investment פאר הונדערט דאלער, זאגט ס'איז די בעסטע investment וואס מיין טאטע האט ever געמאכט אין מיך. איך האב אזויפיל ידיעות היינט, איינער וואס לערנט חק די גאנצע יאר, יעדעס יאר דו לערנסט עס קומט ארויף נייע ידיעות, נייע זאכן. און ס'פארברייטערט זיך די מח, און חוץ פון דעם וואס ער איז connected צו זיין טאטע, אמאל ס'איז א גזירה אזוי אז פאר איינער וואס איז אוועק פארגעסט מען, ס'הייבט זיך אן צו פארגעסן, אבער איינער וואס איז connected צו איינעם פארגעסט ער נישט. so דער איד וואס האט וואס האט געזאגט אז ער וויל באדאנקן זיין טאטן איז נישט די ערשטע, איך האב שוין אפאר מאל געהערט מענטשן האבן געזאגט דאס, אז דער וואס הייסט introduce צו דעם זענען זיי אייביג thankful, but דאס איז א special זאך ווען א טאטע געבט עס פאר א קינד, אז די קינד בלייבט connected מיט די טאטע אויף א level, אין א physical level, אין אן emotional level, אין א spiritual level, ער לערנט יעדן טאג משניות. וואס דאס ברענגט מיך צו די נעקסטע זאך פון די היינטיגן טאג. היינט איז די יארצייט פון מיין אומפארגעסליכן באליבטע ברודער, און איך זאג עס אזוי ווייל איך ווייס נישט קיין סאך מענטשן וואס האבן אזא מין relationship וואס איך האב געהאט מיט מיין ברודער. איך מיין ברודער שלום ברוך יודא בן רבי יוסף חימעכל. ער איז געווען מיין גרויסער ברודער, מיין ברודער וואס האט זיך אומגעקוקט אויף מיך, special ווען כ'האב געהאט, צו מ'האט געהאט גאנץ שווערע צייטן, גאנץ זיסע צייטן וויאזוי מ'רופט עס, וואס ס'איז נישט געווען גרינג. און ווען כ'ווייס נישט, טאמער וואלט איך ווען נישט געהאט אים אין מיין לעבן, גלייב איך נישט, בדרך הטבע, וויאזוי איך וואלט נאך געווען יעצט, איך רעד שוין נישט פון אידיש, איך רעד פון sane, זיין נארמאל, א נארמאלער מענטש. ער איז געווען אייביג זיין קאפ אויפן פלאץ, מיט א הארץ, א בר דעת, א שכל, און ער האט מיך introduced צו נאך א זאך, ער האט זיך געזעצט לערנען נאך די חתונה, ס'הייסט אלס בחור האט ער שוין געלערנט, אבער ווען אזא בחור געלערנט אין סאטמאר ישיבה, שפעטער נאך די חתונה האט ער זיך געזעצט לערנען יעדן טאג גמרא, פלעגט זיצן און לערנען בלאט נאך בלאט נאך בלאט נאך בלאט, און א שטיק צייט פלעגן מיר לערנען צוזאמען. און ער האט מיך אריינגעלייגט א מורא'דיגע חשק, איך האב געזען וויאזוי ער ענדיגט מסכתות נאך מסכתות, אבער ער האט קיינמאל נישט געמאכט קיין שום nothing, ער איז נישט געווען אזוי ווי מ'גייט היינט מאכן א סיום, מ'גייט, אזוי פער צופאל, יא, איך האב יעצט מסיים געווען די און די, פארוואס מאכסטו נישט קיין גרויסע סיום? נע, next, האלט שוין ביי די נעקסטע. כ'דענק ס'איז אמאל געפארן רבי חיים פון ירושלים האט חתונה געמאכט אין דעטרויט, בין איך געפארן ער מיט צאלי פארטגאנג און אייקי שעין, זענען מיר געפארן צו די חתונה, זיי האבן געקענט די חתן, אונז האבן געקענט די אבי הכלה, און אונז זענען געפארן א גאנצע וועג פון דא קיין דעטרויט, אויפן וועג האט ער געמאכט א סיום, אזוי צווישן מעסעטשו צווישן איין state און דעם אנדערן, ביי א rest area האט מען זיך אפגעשטעלט צו טרינקען א ביר, מאכן א לחיים פאר די, אונז האבן געמאכט א גרעסערע issue פון עס ווי ער, און צאלי איז געזיצן דארטן, צאלי פארגאנג איז געזיצן דעמאלטס ביי די, ביי די, אין די, אין די, זענען מיר געווען אזוי ווי wow, מאכסט א סיום יעצט אינמיטן, און צאלי איז געווארן inspired יארן שפעטער דורך דורך אידי, און האט אויך אנגעהויבן צו לערנען, האט אנגעהויבן צו לערנען די דף, און האט אנגעהויבן צו לערנען מסיים זיין מסכתא נאך מסכתא, און guess what? אפאר יאר שפעטער, צאלי'ס זון זישע איז געווארן א איידעם ביי אידי, און זישע האט אויך אנגעהויבן צו לערנען די דף, האט אנגעהויבן צו לערנען, אידי basically האט די לעצטע פאר יאר פון זיין לעבן האט ער געווארן connected מיט רבי אלי סטעפאנסקי, און נאך פאר רבי אלי איז געווען אזוי אזוי ידוע ווי היינט, ער האט געמאכט די graphics פאר אים, ער איז געווען א מורא'דיגע ארטיסט, חוץ פון דעם וואס ער איז געווען זייער גוט art און oil paintings, וואס ער האט געמאכט הערליכע oil paintings נאך פון אלס בחור, pencil art, charcoal, אלע די מיני art, איז ער אויך געווען technically מיט graphics, פלעגט מאכן graphics אלע מיני גרויסע זאכן, ער פלעגט נאך מאכן די דריידלעך אין סאטמאר בית מדרש, אין גרויסע סאטמאר בית מדרש, ביי די חתונות, געווען זייער זייער artistic, so ווען ער איז געווארן connected מיט ר' אלי האט ער אנגעהויבן, חוץ פון דעם וואס ער האט עס געטון סתם צו מאכן די graphics, וועם ער האט געטראפן האט ער געזאגט, לערן דף היומי, לערן לערן ר' אלי'ס שיעור, ס'איז מורא'דיג געשמאק, זייער געשמאק, און ער פלעגט אים, ער פלעגט, ער האט געברענגט איינעם וואס הייסט יאסי קליין אהין, ווער ס'לערנט ר' אלי סטעפאנסקי שיעור ווייסט ווער יאסי קליין איז. יאסי קליין איז היינט די engine behind MDY, די CEO. אלעס ווערט געפירט און ס'ווערט פארשפרייט טויזענטער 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 דפים גמרא וואס מענטשן לערנען אדורכן טאג. ס'איז נאכנישט געווען אזא זאך. כ'ווייס נישט אויב ר' מאיר שפירא האט אמאל געהאט אין mind וואס וועט פארקומען אז יעדן טאג זיצט מען און מ'לערנט, ר' אלי'ס געבט א שיעור און ס'איז דא טויזענטער טויזענטער מענטשן וואס האלטן מיט די שיעור און וואס לערנען אויף אלע מיני שפראכן, אלע וואס האלטן עס מיט, און אידי איז געווען in between איין פון די circles וואס האט connected די גרעסטע engine צו צו דעם, חוץ פון דעם וואס האט אסאך אסאך פערזענליך פריוואטע מענטשן שפעטער נאכדעם וואס ער איז אוועק האט מען געמאכט א ווידיאו וויאזוי ער וועגן אים און וועגן דעם האט האבן נאך מענטשן געגאנגען join for אידי dot com און מ'איז ארויף געגאנגען און און זייער אסאך מענטשן האבן גע share ט דעמאלטס אנגעהויבן צו לערנען פאר די ערשטע מאל אין זייער לעבן און מסיים זיין מסכתות נאך מסכתות. so ער איז געווען א איד וואס ער איז געווען, חוץ פון דעם וואס ער האט געלערנט, ער האט אזויפיל געלערנט, ער האט זיך קיינמאל נישט געמאכט פון זיך קיין שום זאך, ער האט זיך קיינמאל נישט גערופן אלס א דאס, ער האט קיינמאל נישט געווען, nothing, ער האט זיך אפילו נישט גערופן א בן, ער האט זיך נישט פאררופן אלס א בן תורה, ער פלעגט זיצן און לערנען די גאנצן טאג, that's it, און פארטאגס און ביינאכט און מען איז אויפגעשטאנען, ווען האסטו אים געזען, ער איז געזיצן אויף די couch און געלערנט, האט מען געטראפן א זיסע שטיקל גמרא, האט ער צוגערופן זיין קליינע יונגל און אים אראפגעלייגט און מסביר געווען אזוי זיס די זאך אז די קינדער האבן געווען אזוי פארגאפט און פארציילט און אריינגעלייגט די געשמאק אין זיי, און ער איז געווען אין א ענליכקייט אביסל צו מיין זיידע ר' מרדכי אריה, פלעגט זינגען, מאלן, און און געמאכט ניגונים, ער האט געמאכט הערליכע ניגונים, איינע פון די ניגונים זינג איך, אבינו אב הרחמן, דאס האט ער געמאכט איינמאל נאך די ערשטע סיום מסכתא, ער איז געווען ביי אביי ורבא אין ארץ ישראל, און ער האט ער איז געווארן מורא'דיג inspired דארטן, און איך בין געווען דארטן מיט ר' מנחם לאנדעסמאן. כ'געדענק ר' מנחם לאנדעסמאן האט געזאגט, אונז בעט מיר זיך איבער, זאגט ער, רבי ורבא, אז נישט יעדער איינער פארשטייט צו ענק אזוי גוט, און מענטשן ווערן אזוי נעבעך traumatized פון די פעטש פון די חדר, אז מען לאזט איבער אביי ורבא, מען כאפט נישט אז די זיסקייט ליגט דארטן, און און מען דארף לערנען אינעווייניג, איז נישט דא קיין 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 ביטערקייט, ס'נישט דא קיין, ס'איז ס'איז זיס, און ס'איז און און יעדער איז געווען זייער inspired, און ער פלעגט לערנען און inspire ן אנדערע מענטשן צו לערנען, ער האט געזינגען ניגונים, ער האט געמאכט פול מיט ניגונים, ער האט געזינגען, נישט געמאכט קיין גרויסע זאכן, נישט composed, ארויסגעשיקט, ער האט עס געמאכט פאר זיך, זיין family, איך מיט מיין family, ווען אונז האבן זיך צוזאמגעטראפן האט מען עס געזינגען, ער האט חתונה געמאכט, געדענק איך האט עס געזינגען אין בית מדרש, אויב מ'קען עס ארויף לייגן. ער האט inspired אריינגעלייגט א מורא'דיגע שטארקע חשק פאר זיינע קינדער אז זיי זאלן קענען ווייטער טון פאר אנדערע. שימי טאקע פון די ערשטע מינוט וואס האט אנגעהויבן, ניין, פון 9 חדשים פון פארדעם, האט ער זיך אריינגעלייגט איך זאל פארלערנען חק, ווייל זיין טאטע וואלט דאס געוואלט פון מיך, ער זאל פארלערנען חק פאר די גאנצע עולם. און דאס איז איינע פון די זאכן וואס push ט מיך אייביג, איך ווייס אז יעדער איז proud פון מיך. און ס'איז געווען א, ער איז געווען אזוי נאנט צו מיך, און ס'איז נישט געווען קיין טאג וואס מ'האט נישט גערעדט, און ס'איז נישט געווען, און יעדע זאך האב איך, יעדע זאך וואס איך האב געהאט א painful זאך האב איך דורכגערעדט מיט אים. איך האב געהאט א נערוועזע דזשאב פארדעם פלעג איך רעדן, ער פלעגט מיך בארואיגן, און ער פלעגט מיך געבן אויך material, ער איז געווען זייער א מורא'דיגע sense of humor, און ער האט פארשטאנען מיין דאס, און ער האט מיך מורא'דיג פארגינט, און מורא'דיג, ער האט מיך געגעבן אזויפיל, כאטשיג ער איז געווען מיין עלטערע ברודער, און ער איז נאך געווען נאך מער talented ווי מיך, האט ער אבער, ער האט מיך מיך אזוי ווי ערלויבט און מיך געגעבן די confidence גיי ווייטער און טו עס און go ahead, אויף א נישט פשוט'ע פארנעם. און נאך א זאך וואס ער האט, ווען ער האט אנגעהויבן יארן צוריק, האט ער געפארן אויף ארץ ישראל און ער איז געווען מורא'דיג inspired פון די idea פון זיין connected צו ארץ ישראל. ארץ ישראל איז געווען ביי אים אזוי אזא אזא מין הייליגקייט. ער האט אנגעהויבן צו לערנען אם הבנים שמחה. אם הבנים שמחה האט געשריבן רבי ישראל שלמה טייכטאל, וואס איז געווען א תלמיד, א נאנטער תלמיד פון די מנחת אלעזר. און ביי די מלחמה האט רבי ישראל שלמה טייכטאל געשריבן א ספר מיט הונדערטער מראה מקומות אן קיין איין ספר. ער האט נישט געהאט קיין איין ספר אין front פון זיך, אזא גאון איז ער געווען. ער האט געמאכט א שאלות ותשובות ספר משנת זכר, וואס מען לערנט אין אלע ישיבות. און דער ספר הייסט אם הבנים שמחה, וואו דארטן וויינט ער זיך און ער זאגט אידישע קינדערלעך, ס'איז אידישע קינדער, מען האלט שוין יעצט אזוי נאנט, און אונז זיצט מען דא אין דעם אין דעם לאנד ווי מען פארגיסט בלוט פון אונז, אונז דארף מען שוין ארויפגיין מאמע ציון, די שכינה ווארט שוין, ער איז געווען ממש, ער האט זיך אויסגעוויינט דארטן, נישט אין א אין א אין א וועג פון די, ווי מ'זאגט, די ציוניסטישע וועג פון ארויפגיין, ער איז נישט געווארן קיין ציוני, ער האט געהאט זיין אהבת ארץ ישראל איז געווען אזוי שטארק, ער האט געהאלטן אידן מוזן וואוינען אין ארץ ישראל, און מיין ברודער פלעגט עס לערנען און ער פלעגט ממש וויינען ווען ער פלעגט עס ליינען, און ער האט געזאגט אז אידן דארפן דאס ליינען, מען דארף עס הערן, so מיין ברודער האט אנגעהויבן צו ארויסגעבן א גליון, ס'האט געהייסן בשבילי הארץ, ארי נאך פארדעם, ער האט זיך זייער שטארק חשק געהאט ארויפצוגיין וואוינען אויף ארץ ישראל. זיין ווייב איז נאכנישט געווען גרייט, זי איז געקומען פון וויליאמסבורג, ארץ ישראל, אהין אהין, און ער איז געווען זייער געקערט אייביג פאר יענעמ'ס געפילן, especially זיין ווייב און קינדער, איז געווען מורא'דיג מורא'דיג א טאטע א מאן, און ער האט געזאגט, אנשטאט זאגן און force ן, זאגן מען גייט און מען פארט, האט ער געזאגט, איין מינוט, אז איך באקום חשק, לאמיך ווארטן זיי זאלן אויך האבן חשק. so יעדן וואך האט ער גערעדט וועגן נאך א זאך, וועגן א מעשה, וועגן א ספר וואס רעדט וועגן דעם, וועגן א רמב"ם און וועגן א דברי יחזקאל און וועגן א דאס וואס ער זאגט וועגן די שיינקייט און די גרויסקייט און וועגן די דאס און יענץ, און ער האט געקויפט אייביג עפעס א פירות פון ארץ ישראל, א עסן פון ארץ ישראל, א טרינקען פון ארץ ישראל, גערעדט וועגן דעם און אריינגעלייגט חשק אז די קינדער האבן שוין געהאט חשק, טאטי פארוואס וואוינען מיר אונז דא דעמאלטס? so נאך 12 יאר וואס ער האט עס אריינגעבאקן אין די משפחה, האבן זיך אויפגעהויבן איין טאג און זענען געפארן דארטן ארויף. און עס איז נישט געווען גרינג, און ער האט געזאגט ארץ ישראל נקנית ביסורים, אבער ממש ביסורים. ער האט געהאט יסורים סיי אויף די פיס, האט זיך קיינמאל נישט אפגערעדט, ער האט געהאט יסורים אויף די פיס, און אבער ער האט געזאגט איך בין נקנית ביסורים, אבער וואס בין איך נאך קונה ארץ ישראל? ס'איז אים געווען ווערט אלעס. ער האט אלעמאל געזען אלעס אין positive light, די most positive light. מענטשן פלעגן זיך רעגן אין טרעפיק ווייל ס'איז דא constructions א גאנצע צייט אין ארץ ישראל, אין ירושלים איז דא construction. און ער פלעגט זאגן, wow, אונז האלט מען איין בעטן ובנה ירושלים עיר הקודש, בונה ירושלים, מ'האלט אינמיטן בויען! ס'בויט, און יעצט complain מיר יעצט? קוק אן, קוק ארויס, דו זעסט? קוק אן, מ'האלט אין איין 2000 יאר שרייבן מ'גייט בויען, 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 און ס'ליגט דארטן א לאנד וואס איז גארנישט, און יעצט finally מ'בויט שוין, און אונז רעגן מיר זיך אויף טרעפיק? יעדע זאך האט ער געהאט א מורא'דיגע זאך, ער פלעגט ליב האבן צו ווייזן פאר אנדערע מענטשן, זייער אסאך מענטשן וואס ער האט אריינגעברענגט א ליבשאפט פאר ארץ ישראל, אויף א מורא'דיגע שטארקע פארנעם, ביז איין טאג האט ער אנגעהויבן ארויסצוגעבן א גליון וואס הייסט בשבילי הארץ, בשבילי ישורון ברוך יודא לעבאוויטש, בשבילי הארץ, און אין דעם גליון האט ער אריינגעשריבן די main איז געווען אם הבנים שמחה איבערגעטייטשט אויף אידיש, אויף היימיש אידיש מ'זאל עס קענען פארשטיין, און אויף די זייט האט ער געשריבן, באשריבן אמאל האט ער באשריבן די שטעטעלע, אמאל די כפר, עס איז דא עפעס א דארף דארטן, אמאל דאס, און אויך שיינע מאמרי חז"ל וואס שטייען וועגן ארץ ישראל. אמאל אויף די פרשה און אמאל אויף די ענין, אויף די יום טוב פון דעמאלטס. ס'איז געווען א הערליכע גליון, graphics האט ער געקענט זייער גוט. און ער פלעגט יעדע, האט זיך אריינגעלייגט בלב ונפש מיט דעם, און ס'איז אזוי ארויסגעקומען א גאנצע ספר פון דעם, פון basically א collection פון די אלע זאכן. און דאס איז געווען בכלליות, בפרטיות פאר מיך איז ער געווען די מענטש וואס איך האב געדארפט האבן דורכאויס מיינע שווערע צייטן. אונז זענען דארט געווען פאר each other. אונז זענען געווען, ווען איך בין געווען אין מאנטריאל דארטן פלעגט ער מיך שיקן בריוון אייביג, און מתנות, איך בין אהיים געקומען, ער איז אייביג געווען מורא'דיג די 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 טאטע הענט וואס איך האב געדארפט האבן, וואס מיך אנצוכאפן, און אזוי האב איך געפילט א גאנץ לעבן מיט אים. so ווען ער געוואוינט אין ארץ ישראל איז ס'איז געווען פאר מיך שווער, ער איז געפארן אהין, פלעג אייביג גיין באזוכן, נאר איין טאג געווען מיט די ישיבה, געדענקסט? זענען מיר אריינגעגאנגען מיט די ישיבה, און זיי האבן דארט נאכאמאל, דאס איז געווען די לעצטע מאל וואס זיי האבן זיך געזען אין א געזונטע צושטאנד, און נאכדעם ממש צוויי א חודש און א האלב נאכדעם איז ער האט ער געזאגט ער האט באקומען קאוויד, און ס'איז געווען שווערער און שווערער, מ'האט געברענגט קודם אינדערהיים האט מען געברענגט oxygen מיט דאס און יענץ, ס'איז געווען ממש שווער ארויסצוגיין, מ'האט נישט געטארט מיט א mask מיט אהין, נאכדעם האט מען admitted אין שפיטאל און און ער קען נישט, ער שלאפט נישט, פאר אפאר טעג איז ער נישט געשלאפן, פשוט נישט געקענט שלאפן, און נאכדעם האט מען אים האט אים געלייגט אויף א respirator, אויף א קודם אויף א breathing machine, respirator, און נאכדעם איך בין אראפגעפארן דארטן, כ'בין געשטאנען דארטן, איך האב געבעטן די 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 דאקטוירים אפשר וואס ווי ווען, עס איז מיין נאנטסטע מענטש אין די לעבן, אלעס וואס קען מען דא טון, מיר זיצן דארטן פאר א פאר צען טעג דארטן, איך בין געגאנגען אהין, איך האב געהאפט אז איך וועל אהין גיין דארטן, איך וועל רעדן צו אים, און עס איז נישט מעגליך אז ער זאל מיר הערן מיין קול און זאל זאגן ניין, איך וועל ענדערש שטארבן, ניין, עס איז נישט געווען מעגליך, איך בין געווען זיכער אז איך וועל רעדן צו אים, און ער זאל זאגן יא יא, איך קום שוין צוריק און מ'גייט ארויס מיט די כוחות, איך האב שוין געהאט א גאנצע פלאן וויאזוי איך גיי בלייבן נאך אביסל לענגער דארטן, איך גיי אריבערברענגען מיין family פאר אפאר וואכן, צו מיר זיין דארטן זיך העלפן און recuperate ן צוריק צו די כוחות, און מיין מיין plans זענען געגאנגען אויף אזא מין אופן, און יעדן טאג בין איך געגאנגען אין שפיטאל נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און איך האב געשטאנען, איך בין געשטאנען דארטן, איך בין געווען באדעקט מיט אלע מיני מיני זאכן, ס'איז געווען קאוויד דעמאלטס, מיט הענטשקעס און מיט gloves און מיט אלע, און איך האב געבוכה'ט אונטער דעם, ווייל איך האב געזען וואס גייט דא זיין, און ס'איז ליידער געווארן קיינמאל נישט בעסער, ס'האט אויסגעקוקט אפשר אביסל בעסער, די numbers זענען נישט שוואכער, so ס'איז בעסער, און. איך בין נאך אהיים געקומען צוריק צו די ישיבה דא, מ'האט מתפלל געווען, איך געדענק דא האט מען געמאכט א ווידיאו דעמאלטס, איך האב געבעטן די עולם זאל דאווענען, מ'האט געדאווענט, מ'איז יעדער איינער געווען פון אלע זייטן, מענטשן וואס האבן פארציילט וויאזוי ער האט געהאלפן מענטשן, וויאזוי ער האט ארויסגעהאלפן, פלעגט לערנען פריוואט מיט מיט בחורים מיט קינדער, און זיי אריינגעבן confidence און אויסלערנען, זייער אסאך קינדער און בחורים האבן מיך פארציילט נאכדעם וויאזוי זייער life איז געווארן גע change ט דורך אים, שטילערהייט האט ער אלע זאכן געטון מיט זיין גאנצע הארץ און זיין אמונה און זיין בטחון, קיינמאל נישט געהאט עכט קיין עקסטערע דאלער, יעדע געלט האט חתונה געמאכט זיינע קינדער מיט plain אמונה און בטחון, מיט א שמחה אייביג, פלעגט פלעגט גיין, איך האב אמאל געהאט אינטערעסאנטע מעשה, אז ער האט מיך געזאגט אז אין ארץ ישראל אפילו 150 דאלער 200 דאלער, it carry, ס'קען אים דורך, ס'קען אים דורך שלעפן א וואך, מיט צו עסן און טרינקען פאר שבת, so איך האב אמאל געהאט אז, איך האב געהאט א שמחה, און און יענער האט מיך געגעבן די געלט ביי די ביי די מצוה טאנץ, ער געבט מיך די גאנצע געלט, און איך קום אהיים איך קוק אריין איך קוק אריין זעה איך אז ער האט מיך געגעבן עקסטערע 500 דאלער, נו איך האב שוין געהאט מענטשן געבן מיך tips, געבן מיך עקסטער הונדערט 200, 500 דאלער איז באבאטיש, ס'איז נישט ווי מ'זאגט ס'איז מער ס'איז ווערט איך זאל אים call ן און זאגן, so איך call אים אן איך זאג אים wow wow thank you so much פאר די עקסטערע tip, זאגט ער אה, דו מאכסט מאכסט א joke? זאג איך, no, אז האסט מיך געגעבן די 500 דאלער עקסטער. זאגט ער, מיינסט אמת'דיג? איך האב געמיינט דו זאגסט מיר ווייל האסט געוואלט א tip. איך האב דיר געגעבן עקסטער 500 דאלער וויאזוי קען זיין? און ער קוקט אריין זאגט ער, אה, איך האב נישט געכאפט, איך האב דיך געגעבן עקסטערע 500 ביי די tip, ביי די deposit. okay, so, שוין, שוין, קענסט מיר עס צוריק שיקן דורך, לאמיך זען, זאג איך אים, איך האב נישט, קיצור צום אנגעהויבן צו discuss ן, ביז זאגט ער מיר, you know what, אז דו טרעפסט עפעס א ארעמע חתן ערגעץ, געב עס פאר אים. זאג איך אים, ס'מוז זיין דווקא א חתן? איך מיין, א מענטש וואס קען נוצן די געלט? yeah, whatever, give it, give it wherever דו ווילסט, קענסט עס האלטן אויך אז דו ווילסט. אבער אזוי ווי געזאגט give it, און פונקט דעמאלטס האב איך געוואוסט מיין ברודער האט זיך אביסל, ס'איז נישט געווען גרינג, האב איך decided אז איך גיי אים שיקן א quick pay צו מיין ברודער, but אנשטאטס 500 האב איך געשיקט 250, איך האב עס צעטיילט, און איך האב אנגעשטעלט אויף מיין quick pay אז די נעקסטע וואך מיטוואך זאל גיין נאך 250 דאלער. שוין, איך שיק עס. ס'גייט אריבער א פאר מינוט, מיין ברודער געבט מיך א call און זאגט מיך, וויאזוי האסטו געוואוסט? זאג איך, וואס? זאגט ער, איך בין יעצט געגאנגען, מיין ווייב האט מיך געשיקט צו די גראסערי, און איך זאג okay, איך גיי צו די גראסערי, און איך זאג, וואס גייסטו? דו האסט נישט קיין penny אין טאש. בין איך געגאנגען, איך האב מיך גלייך גערוקט, איך האב מיך געשטעלט דאווענען, איך בין געגאנגען דאווענען, איך האב מיך אויסגעוויינט צום באשעפער, איך האב געזאגט באשעפער דו ביסט די כל יכול, דו ביסט די מפרנס לכל, דו קענסט אלעס באווייזן, איך ווייס נישט וואס ווי ווען, איך מוז יעצט גיין צו די גראסערי, מיין ווייב האט מיך געבעטן צו גיין צו די גראסערי, העלף מיך איך זאל קענען cover ן די גראסערי. און אזוי ווי איך walk ארויס, זע איך, ping, you just got 250 dollars, א quick pay. וויאזוי וויאזוי האסטו געוואוסט? okay. ער האט נישט געוואוסט אז די נעקסטע מיטוואך קומט נאכאמאל. די נעקסטע מיטוואך, ping, פארציילט ער מיך אז ער געהאט, ער האט שוין יא געמאכט די וואך אפאר דאלער פון עפעס, ער פלעגט מאכן, געמאכט א website פאר איינעם, איז איז אויסגעקומען אז זיין טאכטער האט געדארפט האבן עפעס א emergency, זיין ציין, איר ציין געשלעפט אדער עפעס, און ס'האט געקאסט געלט, דארט איז נישטא דעם, האט מען געדארפט צאלן cash, און בום, ס'איז געבליבן די זעלבע צייט, וואס טו איך יעצט, כ'קען שוין נישט אפילו בעטן יואלי איך שעם מיך, און בום, דו קומסט אריין. און איך האב עס פארציילט דעמאלטס פאר מיינע חברים די מעשה ווי איינעמס עקסטערע tip האט מיך געברענגט שמחה פאר האט יענער איז געווען א חבר מיינער טאני ווינער, נתנאל ווינער, ער וואוינט היינט אין ארץ ישראל אויכעט, ער איז געווארן אויכעט inspired אנקומען צו, ער זאגט I want to give the next 250, שוין ער האט מיך געגעבן די נעקסטע fifty, אזוי איז געגאנגען, כ'האב פארציילט די מעשה, און ווען כ'האב פארציילט די מעשה האט זיך עס געענדיגט ווי איינער געזאגט איך וועל געבן די נעקסטע, און אזוי איז אויסגעשטעלט געווארן אז פאר חדשים לאנג איז געווען אנגעשטעלט אז ער זאל זיך נישט זארגן אויף שבת, מיטוואך קען אנקומען דאס. אבער האט ער געלעבט מיט אזא מין אמונה פשוטה אז דאס איז געווען אזוי ווי simple א ענטפער, עס איז נישט געווען אזוי ווי די אייבערשטער געבעטן, ער האט געבעטן די אייבערשטער, די אייבערשטער האט אים געגעבן, מיט אזא מין תמימות, מיט אזא מין פשטות, איך האב געהאט א משונה'דיגע אהבה מיט אים, אזא מורא'דיגע נאנטשאפט צו אים, מ'קען נישט משיג זיין דאס. so יענעם טאג, איך געדענק איך בין געזיצן דארטן, און מ'האט געזאגט מ'דארף אריבער קומען דא, און ס'איז געווען די שווערסטע, איך קען נישט, מיין שווערסטע פארן זאך איז געווען ווען איך פארלוירן מיין זיידע ר' מרדכי אריה, און מיט דעם האב איך, דאס איז געווען מיין שווערסטע, ווען ס'איז אנגעקומען געשען דאס, כ'האב נאך אין מיין לעבן נישט experienced, out of body experience פון pain, נישט געקענט גלייבן וואס דא גייט פאר, ער איז געווען מיין מיין נאנטסטע מענטש אויף דער וועלט, און און אזוי אזוי יונגערהייט פארלוירן געגאנגען. לבית צילו האברך הרב החסיד ר' ברוך אידא לעבאוויטש פון מאנסי ירושלים, דער זון פון כבוד קדושת ניקלשבורגער רבי שליטא. און ס'איז געווען, איך בין, איך בין, איך האב אים באגלייט פון די לוויה פון שמגר ביז די הר המנוחות ווי ער ליגט. און איך האב מיך אזוי, איך האב אנגעכאפט אזוי אין די ארון, אין די van דארטן, און כ'האב אזוי געוויינט, איך האב מיר דערמאנט, exactly 20 יאר פארדעם האט ער מיך אונטערגעפירט אונטער די חופה, מיט מיין טאטע, מיין טאטע אויכעט, אבער ער ער האט אנגעכאפט אזוי, און איך געדענק דעמאלטס האב איך מורא'דיג געוויינט ווייל איך געדענקט וויפיל אונז האבן מיטגעמאכט ביז איך בין אנגעקומען אהין, און וויאזוי ער האט מיך באגלייט די גאנצע צייט. און exactly 20 years later to the date, January 24 איז געווען ווען ס'איז געשען די ערשטע מיין מיין ווען איך האב חתונה געהאט אין למספרם, January 24 איז געווען ווען איך בין געווען מיט דאס און איך אים באגלייט יעצט צו זיין אייביגע רו, און ס'איז צוריק צוריק געקומען די אלע אלע יארן וואס אונז האבן געהאט צוזאמען, כ'ווייס נישט וויאזוי כ'האב עס דורכגעאטעמט, כ'ווייס נישט וויאזוי כ'האב עס דורכגעלעבט, כ'האב נישט געקענט שטיין גראד, כ'בין געווען אויף א, כ'טראכט נאך פון דעם יעצט און מיין גאנצע גוף טוט מיר וויי ווען איך טראכט פון עס. ס'איז סתם סתם אינטערעסאנט אז שפעטער האב איך געזען אז ר' יששכר שלמה טייכטער די איינמאל בנות מיכל איז אויך אוועק January 24 אין אין די למספרם אין ענגליש און איך האב גענומען דארטן דעמאלטס אה. ס'איז געווען א שווערע שווערע דורכגאנג, but איך געדענק אז as the time passed האב איך געזען א מורא'דיגע זאך אז ער וויל פון אונז, ער וויל פון מיך אז איך זאל ארויסברענגען די מערסטע וואס איך קען פון מיך און געבן, ער האט עס אייביג געוואלט, ער האט מיך געפושט איך זאל ארויסגעבן די, ווען ס'איז געווען די מעשה פון קרבתנו, ווען איך האב פארציילט די טאטע מיט די קינדער יענע מעשה, די מעשה האט פאסירט פינף יאר פאר ווען איך האב עס פארציילט. כ'האב עס קיינמאל נישט פארציילט פאר קיין מענטשן, פריוואט האב איך עס פארציילט but נישט אין א גרויסע פארנעם, because כ'האב געפילט ס'איז א פריוואטע story פון איינעם, you know, לייג עס נישט, but ער האט מיך געפושט און פארצייל עס יא, but you never know וואס דו קענסט אלס אויפטון מיט דעם, און now I know already אז איך ווייס טאקע נישט וויפיל, because די אלע מענטשן וואס האבן מיך עס יא געזאגט איז it counts אין די thousands פון מענטשן וואס האבן געמאכט changes צווישן זייערע עלטערן און קינדער, און צווישן זיי, אפילו נישט קיין קינדער און עלטערן וואס זענען גע'גט, אפילו סתם married עלטערן און קינדער וואס האבן נישט קיין געהעריגע relationship, און ס'האט זיי גע change ט זייער לעבן, און ס'איז אלץ מגלגלין לזכות על ידי זכאי, ער האט ממש, ער האט מיך, ער האט מיך אזוי גע push ט אייביג צו די זאכן, און איך ווייס אז ער וואלט מיך יעצט גע push ט און געגעבן feedback יעדן טאג אויף די שיעור. so ווען איך ווען איך לערן די שיעור טראכט איך אייביג פון אים, so היינט לכבוד די יארצייט וויל איך ווידמען די גאנצע שיעור היינט לעילוי נשמת שלום ברוך יודא בן רבי יוסף יחיאל מעכל, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, זאל זיין א מליץ יושר, און זכותו יגן עלינו. ווער ס'קען לערנען א משניות אדער א צדקה, especially מ'קען העלפן א איד וואס דארף מאכן שבת, לערנען, צינדן א לעכט, anything, א גוט ווארט פאר א צווייטן, א hug פאר א צווייטן, און אינזין האבן לעילוי נשמת שלום ברוך יודא בן יוסף יחיאל מעכל, און מ'זאל נאר הערן בשורות טובות. לחיים. ס'איז מאנטאג פרשת משפטים, אזוי איז עס געווען פונקטליך 4 יאר צוריק, תשפ"ב, מאנטאג פרשת משפטים איז ער אוועק. זאגט די הייליגע תורה, וכי ימכור איש את בתו, קאפיטל כ"א, פסוק ז', וכי ימכור איש את בתו, אז א טאטע, א מענטש, א מענטש וועט פארקויפן זיין טאכטער, פרעגן שוין די מפרשים פארוואס זאגט ער נישט וכי ימכור אביו את בתו, ווער, ווער איז, וואס הייסט א מענטש פארקויפט זיין טאכטער, א טאטע פארקויפט זיין טאכטער, זאגן די מפרשים, איינער וואס פארקויפט זיין טאכטער ווערט נישט אנגערופן טאטע. וועלכע טאטע פארקויפט א טאכטער? די תורה, די תורה זאגט עס שוין דא. אבער ווען ער פארקויפט עס שוין יא לאמה, אז זי זאל זיין א דינסט, לא תצא כצאת עבדים. קען זי נישט ארויסגיין אזוי ווי די גוי'אישע קנעכט, אז נאר ווען מען האקט אויס א ציין אדער א אויג, בשן ועין, דעמאלטס גייט זי ארויס. נאר ס'איז דא אסאך מיני וועגן ווי זי קען ארויסגיין, ווי עס ווערט אויסגערעכנט. ס'איז דא נאך מיני וועגן ווי זי קען ארויסגיין פריער. לא תצא כצאת עבדים, והרי יזבין גבר ית ברתיה לאמה לא תפוק כמפקנות עבדין. זאגט די פסוק ווייטער אם רעה בעיני אדוניה, אויב זי איז שלעכט, זי איז שלעכט געפאלן פאר איר אויגן פאר איר האר, אשר לו יעדה, וואס איז געווען פאר אים באשטימט, דאס טייטש ס'איז א מצוה אז דער הער זאל איר נעמען פאר א ווייב, אבער זי איז נישט געפאלן פאר אים, איז וואס זאל מען טון? והפדה, זאל ער העלפן, ער זאל זיך קענען אליינס אויסלייזן, אבער לעם נכרי לא ימשול למכרה בבגדו בו, פאר א פרעמדע מאן זאל ער נישט געוועלטיגן ער איר צו פארקויפן, בבגדו בה, ווייל ער האט געפעלטשט אין איר, ער האט נישט חתונה געהאט מיט איר, so דו קענסט נישט יעצט איר געבן פאר א פרעמדע מאן, דארפסט ארויסהעלפן, דארפסט אויסלייזן, again, די אייבערשטער לערנט אונז אויס אז דאס וואס די וועלט טוט, איז דו זאלסט נישט טון אזוי ווי יעדן איינעם און נעמען advantage פון קיין אנדערע מענטשן, ס'איז דא laws, ס'איז דא הלכות, און דו זאלסט אלעס טון און גיי אויף א וועג ווי זאלסט זיך רעכענען מיט א צווייטן, און יענער means עפעס און זאלסט נישט, במילא די אלע הלכות וואס ווערן ארויסגעברענגט דא, איז אז מען זאל care ן פאר א צווייטן, אם בישה בעיני רבונה דקיימא ליה. אויב זי איז אין די אויגן פונעם האר איז עס קוקט אויס איז בישה איז שלעכט, די קיימא ליה ויפרקונה זאל אויסלייזן, ויפרקיננו ויפרקונה פרוק את אנך, זאלסט אויסלייזן, לגבר אחר אין לית ליה רשו דזבונה, צו א צווייטן א פרעמדע מענטש האסטו נישט קיין רשות עפעס פארקויפן, במשלתיה בה, ווייל ער האט געפעלטשט אין איר. ואם לבנו י, ער זאל געוועלטיגן, יא, ואם לבנו יעדנו, און טאמער האט ער באשטימט די דינסט פאר זיין זון, פאר א ווייב, וואס טייטש, ער האט א זון, ווייסטו וואס, פאר מיין זון איז א גוטע, לאמיך, לאמיך חתונה מאכן פאר מיין זון, זאלסטו נישט טראכטן, אה, זי איז מיין דינסט, במילא דארף איך איר גארנישט געבן, זי, I own her, און במילא דארף איך נישט, ניין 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 ניין, זאגט די תורה כמשפט הבנות יעשה לה, דארפסט אזוי ווי אנדערע אידישע טעכטער דארפסטו געבן, זאגט רשי דארף ער געבן, ווי הייסט נאר, שאירע כסיסה, ווי אזוי ווערט עס אנגערופן דא? אם לבנו ידענו, כמשפט הבנות, שאר כסות ועונה, דארפסטו געבן שפייז, דארפסטו געבן קליידונג און וואוינונג, אלעס אזוי ווי מען געבט א געהערליכע געווענליכע ווייב, דארפסטו געבן איר צייט און דאס. ואם לבריה כמענה כהלכת בנת ישראל יעבוד לה. אם אחרת יקח לו, אויב א אנדערע, אויב די זון וועט נעמען אויך א אנדערע ווייב פאר זיך, ס'טייטש חוץ פון די דינסט נעמט זי נאך א ווייב, יקח, יא, שארה, איר שפייז, כסותה, אירע קליידער, ועונתה, און איר צייט, און אירע וואוינונג, לא יגרע, זאל ער נישט פארמינערן, ער זאל נישט זאגן, אה, דו ביסט א דינסט, אבער מיין ווייב וועל איך מיך געהעריג אפגעבן. ניין, ניין, דו ווילסט spend ן צייט, דארפסט געבן געהעריג equal times פאר איר, דארפסט איר געבן די attention, דארפסט listen צו איר, זי זאל געהעריג דיין ווייב, זאלסט איר treat ן ווי א ווייב, און נישט, זי האט נישט קיין שום ווייניגערקייט ווייל זי איז געווען א דינסט. מורא'דיגע זאכן ווי די תורה רעכנט זיך מיט די מענטשן. זאגט דער נביא, ירמי' הנביא ווייטער, ירמי' ל' ד', פסוק י ד, מקץ שבע שנים, מקץ מיינט זאגן ביי די עק, נישט ביי די ענדע, מקץ מיינט ס'איז דא, ס'איז דא 7 יאר, ס'איז דא א עק פון דא און ס'איז דא א עק פון דא, דא רעדט מען פון די אנהייב פון די 7 יאר, פון די אנהייב פון די זיבעטע יאר, תשלחי איש את אחיו העברי, זאלסט אוועקשיקן יעדע מאן פון זיינע אידישע ברידער אשר ימכר לך וואס וועט פארקויפן ווערן פון צו דיר, ועבדך שש שנים, און זאל דיך דינען 6 יאר, ושלחתו חפשי מעמך, און דעמאלט זאלסטו אים אוועקשיקן פריי פון דיר, ולא שמעו אבותיכם אלי, און ענקערע עלטערן האבן נישט צוגעהערט צו מיר, ולא הטו את אזנם, און נישט צוגעלייגט זייער אויער צו הערן. ער פארציילט דא אז אז די הלכה איז מען דארף ארויסלאזן די קנעכט און די דינסטן, און און אזוי דארף צו זיין, בסוף שבע שנים תשלחן ית אחיה בעד ישראל, ביי די עק פון די 7 יאר דארף מען אוועקשיקן די אידישע ברידער די איזדבן לך וואס איז געקויפט פאר דיך ויפלחינן, און מען דארף ארבעטן שש שנים 6 יאר, ותפטריני באחרונים, מען דארף זיי לאזן פריי גיין, ולא קבילי אבהתכון למימרא, אבער ענקערע עלטערן האבן נישט מקבל געווען די ווערטער, ולא הרכיני ית אדניהן, זיי האבן נישט צוגענייגט קיין אויער צו דעם. ותשיבי אתם היום, און עטס האט ענק צוריקגעקערט היינט, ותעש את הישר בעיני, ער האט זיך צוריקגעקערט און ער האט זיך געטון וואס איז יושר, וואס איז גלייך אין מיינע אויגן, לקרוא דרור איש לרעהו, אויסצורופן א פרייאונג, באפרייען יעדער מאן צו זיין פריינד, וואס איז אים פארקויפט געווארן, ותכרתו ברית לפני, און עס האט געשלאסן א בונד מיט מיך, בבית אשר נקרא שמי עלי, אין די הויז מיין נאמען ווערט גערופן אויף מיך. ותבתין אתין יום עדיין, ער האט עס אים צוריקגעקערט די היינטיגע טאג, ועבדתין יד כשר קדמי, ער האט עס געטון וואס איז יושר, וואס איז ריכטיג, למקרא חיריק כבר לחברי, אויסצורופן א פרייהייט, יא יעדער מאן פאר זיין חבר, גזרתין כיומא קדמי, און עס האט גוזר געווען א ברית, ער האט געשניטן א ברית פאר מיך, בביתא, אין די הויז דאתקרי שמי עלוהי, וואס מיין נאמען ווערט גערופן דארטן. ותשיבי, און אבער וואס איז געשען נאכדעם? און ער האט זיך ער האט זיך אומגעקערט צוריק, און ער ותחללי, און האט זיך פארשוועכט את שמי מיין נאמען, ותשיבי איש את עבדו, און איז צוריק געגאנגען, און ער האט זיך אומגעקערט יעדער מאן זיין קנעכט, ואיש את שפחתו, און יעדער מאן זיין דינסט, אשר שלחתם, וואס האט פארשיקט חפשים לנפשם, פריי פאר זייער זעהל, ותכבשו אותם, ער האט זיי געפאנגען צוריק, להיות לכם, זאל זיין פאר ענק לעבדים ולשפחות, פאר קנעכט און פאר דינסטן. ותבתן והאכלתן ית שמי, ער איז געגאנגען און האט מחלל געווען מיין נאמען, ותבתן כבר ית עבדי, כבר ית אמתי, ער האט צוריק גענומען יעדער איינער זיין זיין קנעכט און זיין דינסט, די ופטרתן וואס ער האט געפאטערט בני חורין, זאלן זיין פריי לנפשותיהם, וכבשתן, ער האט עס כובש געווען, ער האט עס צוריק איינגענומען, למהוי לכון לעבדים ולאמהים, זאלן זיין פאר ענק, פאר קנעכט און פאר דינסטן, לכן, כה אמר ה', וועגן דעם זאגט דער אייבערשטער, אז האט דער אייבערשטער אזוי געזאגט, אתם לא שמעתם אלי, עטס האטס נישט צוגעהערט צו מיך, לקרוא דרור איש לאחיו ואיש לרעהו, צו אויסרופן א באפרייאונג פאר יעדער מאן זיין ברודער און יעדער זיין חבר, הנני קורא לכם דרור נאום השם אל החרב, וועל איך אויסרופן א באפרייאונג פאר אייך פון מיך, וואס טייטש, איך האב מיט ענק א בונד כאילו, און איך וועל עס אויך לאזן loose און באפרייען, און אויטאמאטיש וואס גייט געשען אז איך באפריי ענק, אז עס האט אלץ נישט קיין protection, גייט עטס פאלן, אל הדבר, צו די מארד, ואל הרעב, צו די הונגער, ונתתי אתכם, און איך וועל ענק געבן לזעבה לכל ממלכות הארץ, צו א ציטערניש פאר אלע קעניגרייכן אין די וועלט, זיי וועלן ווארפן א שרעק אויף ענק, עטס וועט פלוצלינג אנהויבן מורא צו האבן, ביז יעצט האט עטס קיינמאל נישט מורא געהאט, ווייל עטס האט געוואוסט די אייבערשטער איז מיט ענק. עטס וועט אנהויבן צו זען א הסתרת פנים, אז עטס וועט נישט זען קיין שום protection, פלוצלינג וועט עטס אנהויבן צו פאלן ווי די פליגן דארטן, עטס דארפט פארשטיין וואס דאס מיינט, keeping your word, ווען איינער זאגט עפעס דארף מען האלטן די ווארט, און מען דארף וויסן אז ווען מען שליסט א בונד, איז געשלאסן א בונד, עס איז הייליג און טייער, עס קען מען נישט פארשוועכן, אז דו פארשוועכסט עס מיינט צו זאגן אז דו זאגסט, בונד איז גארנישט פאר מיך, בונד איז גארנישט פאר דיך? okay, hold my beer. לאמיר זען וואס גייט פאר דא. בכן, כדתנן, כדתנן אמר השם, אתון לא קבילתון למימרא, ער האט עס נישט מקבל געווען וואס ער האט געזאגט, למיקרי חירא גבר לאחיה גבר לחבריה, צו אויסרופן פרייהייט יעדער איינער פאר זיין ברודער און זיין חבר, הא אנא מחלא לכון חיריך, איך וועל אויך פאר ענק אויסרופן א פרייהייט, אמר השם, און עס וועט פאלן מן חרבה און מן מותא און מן כפנא, פון הונגער און פון א מארד און פון א מגיפה, ואתן יתכון לזיעה, עס וועט זיין א שרעק לכל מלכות ארעא, אלע קעניגרייכן וועלן ווארפן א פחד אויף אים. זאגט שלמה המלך אין משלי, קאפיטל ט ז, פסוק ט'. לב אדם יחשב דרכו, די הארץ פון מענטש רעכנט אויס זיין וועג, ער זאל גיין אויף די ריכטיגע וועג, והשם יכין צעדו, און די אייבערשטער גרייט מיט זיין טריט. נאך א פשט איז לב אדם יחשב דרכו, א מענטש טראכט אויס, א מענטש טראכט און גאט לאכט, א מענטש טראכט און גאט לאכט, לב אדם יא יחשב דרכו, א מענטש האט א גאנצע פלענער, ער לייגט ארויף גאנצעטע פלענער, והשם יכין צעדו, די אייבערשטער קען קומען, און אסאך מאל איז עס פארקערט, אסאך מאל איז א מענטש האט ideas און פלענער וויאזוי ער גייט מאכן געלט און די אייבערשטער געבט אים א גאנץ אנדערע וועג, ער האט דיך עס געגעבן, ער האט דיך שוין אנגעגרייט שוין א לאנגע צייט צוריק, אזוי אדער דא מענטשן וואס זיי זאגן אז אז זייער מהלך גייט אויסארבעטן ווערן און נאכדעם עפעס געשענט עפעס אנדערע זאך עס איז reroute די גאנצע זאך, די אייבערשטער האט אנדערע אנדערע פלענער געהאט. קסם על שפתי מלך, קלארע רייד זענען אויף די ליפן פונעם קעניג, במשפט לא ימעל פיו, במשפט פעלשט נישט זיין מויל. ער האט א קלארקייט, ער ווייסט וואס ער רעדט, א מלך ווייסט וואס ער טוט. פלס ומאזני משפט לה', א גלייכע וואגשאל פון גערעכטיגקייט איז פאר'ן אייבערשטן. דאס הייסט דער מענטש, דער אייבערשטער פירט א חשבון, ער פארשטייט די וואגשאל, די וואגשאל, מ'האלט יעצט אינמיטן זאגן וואגשאל, קומט אריין וואגשאל. פלס, פלס איז אויך א, ווען מ'רעדט אין די נך וועגן א רעכענונג רופט מען פלס, so די ווארט plus, plus minus, plus, פלס, א וואג, ומאזני משפט לה'. וויאזוי? א קאליבער? די שטיין? אה, א מעסטער. אה, עפנט אויף אזוי די measurements, דאס איז א קאליבער איז א פלס? שוין. און נאכדעם איז דא א ווארט וואס הייסט מיסס, מיסס ניצוץ ידחה לבך, מיסס, מיסס, מען דארף געמעסטן די נדבה, מיסס, מעסטן. פלס ומאזני משפט לה' מסעי כל אבני כס, זיינע טרינגען איז מיט אלע מיני סארט וואגשטיינער פון בייטל, דאס הייסט א מענטש די אלע וואס אין די market, ווער ס'גייט אין די old אין די third world countries, איז דא וואס האבן אזא גאנצע דאס פון שטיינערלעך, און ווען דו ווילסט וועגן דאס, so ווילסט וועגן טרויבן יא? וויפיל איז די טרויבן וועגסט? so דו זעסט בערך דאס איז א פונט, לייגט ער ארויף אזא פונטעלע שטיין אזוי, און דאן לייגט ער ארויף דא, און טאמער ס'איז equal דאס איז א פונט, טאמער דארף מען צולייגן א פונט מיט 2 גרעם לייגט ער צו נאך א שטיקל דא, אזוי אזוי קען ער וויסן וויפיל ס'ליגט דא. איך געדענק איך בין געווען אין קובא, איך מיין טאמער איך האב א ווידיאו פון דעם וועל איך עס אריינשיקן, וויאזוי ער לייגט ארויף אזא וואג, אזא שטיין דארטן, אזוי מעסט ער די פרוכט דארטן וואס ער פארקויפט אויפן market אויף די street. תועבת מלכים עשות רשע, ס'פארמיסט פאר מלכים זיי זאלן טון שלעכטס, כי בצדקה יכון כסא, ווייל מיט גערעכטיגקייט באשטייט די שטול. תועבת מלכים עשות רשע, קען מען אויך ארויפגיין אויף דיינים, אויף אמת'ע דיינים ווילן נישט טון קיין שלעכטס, זיי ווילן טון געריכטיגקייט, כי בצדקה יכון כסא, אז זייער כסא באשטייט טאקע דאס, איינער וואס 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 איז וואס איז וואס deal ט נישט מיט קיין גערעכטיגקייט, ער deserve ט נישט די כסא, דארף מען אראפווארפן פון דארטן. זאגט די משנה, משנה גייט מען לערנען מסכת שבת, פרק י ח, משנה א'. מפנה, מען מעג אוועקרוימען שבת אפילו ארבע וחמש קופות של תבן, אפילו פיר אדער פינף baskets פון שטרוי ושל תבואה און פון תבואה, פארוואס? נארמאל וואלט מען נישט געטארט דאס טראגן ווייל ס'איז מוקצה, אבער מפני אורחים, ס'איז דא אורחים, מען דארף מאכן פלאץ פאר די געסט, איז דארף איך אויפהייבן די אלע baskets און אוועקרוקן, זאגט מען אז פאר די געסט מעגסטו עס טון, און מפני ביטול בית המדרש, אדער ס'זאל זיין פלאץ אין בית מדרש, קען ער נישט מבטל זיין דאס לערנען, אבל לא את האוצר, יעצט טאר מען נישט אז מען גייט זאגן אה, מען מעג אויפהייבן די פיר פינף baskets, לאמיך שוין אויס clean ען די גאנצע room, מאכן ריין יעצט, דאס טאר מען שוין נישט, פארוואס? ווייל כ'האב מורא אז כ'וועל ווען כ'וועל עס אויס clean ען וועט מען אנהויבן צו באמערקן אלע בערגעלעך אין די אין די floor, מ'וועט וועלן אנפילן, מ'וועט מאכן, איך גיי מאכן construction יעצט, מ'וועט וועלן יעצט אלעס, מ'גייט עס איבער paint ן, מ'גייט, האסט שוין יא אריינגעגאנגען גייט יעצט אנהויבן צו מאכן אלעס, האט מען געזאגט ניין, סתם אזוי אויסרוימען די גאנצע זאך זאל מען נישט, אבער צו מאכן פלאץ מעג מען יא. מפנה, מ'מעג שבת אוועקרוימען תרומה טהורה, אדער די מאי, אדער מעשר ראשון שניטלה תרומתו וואס איז שוין אראפגענומען געווארן זיין תרומה, און מעשר שני, והקדש שנפדו שנפדו וואס איז אויסגעלייזט געווארן, והתרומות היבש, און א טרוקענע תרומות מפני שיהיה מאכל, וואס א עסנווארג לעניים פאר ארמעלייט. אבל לא את הטבל, טבל טאר מען נישט אוועקרוימען שבת, אפילו עס איז נאר טבל מדרבנן, ולא מעשר ראשון, נישט קיין מעשר ראשון שלא ניתנה תרומתו וואס איז נאכנישט געגעבן געווארן קיין תרומה פון דעם. ולא את מעשר שני, נישט קיין מעשר שני, והקדש שלא נפדה, און הקדש וואס איז נאכנישט געווארן אויסגעלייזט, ולא את הלוף, דאס איז א מין צוויבל, ולא את החרדל, דאס איז א מין mustard, רבי שמעון גמליאל מתיר בלוף, ער האלט אז מען מעג יא אוועקרוימען לוף, מפני שהוא מאכל עורבים, ווייל ס'איז א עסנווארג פאר פייגל, און רייכע מענטשן פלעגן אויפציען די רויב פויגל, ממילא מעג אויך יעדער מענטש עס מטלטל זיין. so רבי שמעון גמליאל האט געהאלטן אז מען מעג, ווייל ווייל ער געהאלטן וויבאלד רייכע מענטשן בני מלכים אפילו היינט אין Saudi Arabia און אין אין דובאי זעסטו אז די רייכע princes זיי האבן די טייערע פייגלעך זיי האבן די leopard זיי האבן די די falcons די טייערע פייגלעך ס'איז ביי זיי א pet ס'קאסט גאר אסאך געלט אזא פייגל אבער וויבאלד זיי זענען גרויסע בני מלכים קענען זיי עס afford ן און די עסן וואס זיי עסן איז די די זאך די די לוף געבט מען צו עסן. האט רבי שמעון גמליאל מתיר געווען אז יעדע איד מעג זיך באנוצן מיט די לוף ווייל די פייגלעך עסן עס. איי, דו ביסט א ארעמאן וואס דו קענסט נישט afford ן די פייגל, קוים וואס דו קענסט afford ן א pigeon, און דו און דו פארוואס זאלסטו מעגן? האט רבי שמעון גמליאל געהאלטן אז אונז זעמער בני מלכים, און אויב ביסטו א בני מלכים mindset מעגסטו דאס נוצן ווייל דו וואלסט ווען געמעגט האבן אזא מין פייגל. דו ביסט אן עושר, דו ביסט, אונז זעמער עשירים, אונז זעמער איזה עושר, ושמח בחלקו, אונז מיר זיך פרייען זיך, אונז זעמער אשרי מה טוב חלקינו, מה נעים גורלינו. משנה בית, חבילי קש, בינטעלעך פון שטרוי, וחבילי עצים, און בינטעלעך פון האלצעלעך. היינטיגע צייטן זאגט מען חבילי קש, מיינט זאגן בינטעלעך פון cash. נאר די cash גייט אזוי גרינג היינט אוועק אזוי ווי שטרוי, ס'ווערט פארברענט. וחבילי עצים, און בינטעלעך פון האלץ, וחבילי זרדים, בינטעלעך פון פייכטע צווייגן, אם התקינה, אויב מ'האט זיי צוגעגרייט פאר שבת, למאכל בהמה, צו געבן פאר די בהמה צו עסן, מטלטלין אותן, מעג מען זיי מטלטל זיין אין שבת, ואם לאו, אויב מ'האט עס נישט צוגעגרייט אין מטלטלין אותן, טאר מען זיי נישט מטלטל זיין וואס ס'הייסט מוקצה. כופין את הסל, מ'מעג איבערדרייען אדער אוועקשטעלן א basket לפני האפרוחים פאר די יונגע פייגעלעך דארטן, אדער טשיקעלעך, כדי שיעלו וירדו, זיי זאלן קענען ארויפגיין און אראפגיין. תרנגולת שברחה, א chicken וואס איז אנטלאפן פון שטוב, דוחין אותה מעג מען איר אריינשטופן עד שתכנס ווילאנג זי קומט אריין, ווייל ס'הייסט נישט עכט מטלטל געווען. מדדין עגלין, מ'מעג אנכאפן ביים האלז און פירן קעלבעלעך וסיוכין און יונגע אייזל ברשות הרבים. אשה, א פרוי מדדה את בנה, מעג אנכאפן און פירן איר קינד און די יונגע א יונגע קינד אין גאס, אזוי כאפט עס אן אזוי. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, אימתי בזמן שהוא נוטל אחת, צייט ווען די קינד הייבט אויף איין פיס ומניחה אחת און שטעלט אוועק איין פיס, אבל אם היה גורר אויב מען שלעפט ביידע פיס אסור, אזוי ווי איך געדענק ווען מען האט געמאכט די עירוב אין וויליאמסבורג, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן וואס האבן געהאלטן פון די עירוב, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן נישט געהאלטן פון די עירוב, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן נישט געהאלטן פון די עירוב האבן געשריגן קולות און געהאלטן אז די וואס האלטן יא פון די עירוב מוזן אויך האלטן אזוי ווי זיי, און ס'איז געווען מאמעס וואס האבן געציטערט ווייל די ווייל די מענטשן האבן געמאכט קולי קולות און אנגעזידלט און אנגעשריגן, so האבן זיי נעבעך גענומען דאס קינד, קום, און געשלעפט פון ביידע, ווייל בעצם האט ער געמוזט גיין צו די שוויגער, די שוויגער זאגט קום ברענג עס מיט די carriage, ווייל זי האט נישט געקענט אויסהאלטן די טעראר, האט זי געזאגט איך וועל האלטן אזוי, און די קינד האט נישט געקענט געהעריג walk ן, האט מען געשלעפט אזוי, דאס טאר מען נישט, דאס מיינט צו זאגן דאס טאר מען נישט, סתם טערארייזן איינעם אז ער זאל מוזן שלעפן אזוי. אז ס'איז דא א ס'איז דא א תורה און ס'איז דא הלכות און אז דיין רב פסק'נט אזוי איז דאס דעת התורה און אז דיין רב פסק'נט אזוי איז דאס דיין דעת התורה אז דו עסט די מין הכשר איז דאס דיין דעת תורה און דו עסט דאס הכשר איז דאס דיין דעת תורה און דו קענסט נישט אנצווינגען אויף יענעם אז ער מוז עסן יעצט דיין הכשר. אז דו גלייבסט אין דיין רב ווייל מיין רב האט אזוי געזאגט פארוואס זאלסטו ער נישט גלייבן אין זיין רב וואס זיין רב האט אזוי געזאגט? זייט ווען מוז יענער האלטן פונקט ווי איך? אפשר מוזטו האלטן פונקט ווי יענער? און יענעמ'ס יענעמ'ס יענער רב זאגט אז דו מעג עסן OUD, מוזטו יעצט עסן OUD? זייט ווען איז דאס געווארן אז אז דו מוזט קענען שולט זיין אויף יענעם? טו וואס דיין רב הייסט און דאס איז אשרי וטוב לך, דאס איז דיין זאך, ועשית ככל אשר יורוך, וואס מ'האט דיך געהייסן. און קום נישט טעראריזיירן יענעם אז יענער מוז האלטן אזוי ווי דיין אזוי ווי דיין רבי'ן, אזוי ווי דיין רב. That's it, okay, next. זאגט די משנה, געווארן שארף דער לעבאוויטש, משפטים, אה, ס'קומט אריין דא, אה, כאפן פעטש! זאגט די משנה ג', אין מילדין, מ'טאר נישט מאכן געבוירן, דאס הייסט ווען די היינטיגע צייטן איז פון ווי פון ווי האט מען היינט lamb? מ'גייט אין די גראסערי, צו די meat market, מ'גייט אין די butcher store און מ'קויפט. אבער אמאליגע צייטן נישט געווען, אמאל האט מען געהאט אין די backyard האט מען געהאט לעמעלעך און קיעלעך, so וויאזוי האט מען באקומען נייע? אז זיי האבן די קעלבער האט זיך געקאלבט און די און די ס'איז געבוירן נאר נאך. נאר ווער גייט קער נעמען פון דעם? מ'גייט צו א קאמפאני? האלא? יא מיין קעלבעלע איז אין ניינטע. נישט געווען. יעדער מענטש האט געדארפט וויסן וויאזוי זיך וויאזוי זיך אן עצה געבן דא. וואס איז טאמער ס'געפאלט אויס די due date שבת? מ'האלט יעצט דא. so דארף מען, איז דא certain וואס מ'דארף ארויסשלעפן, מ'דארף העלפן, מ'דארף אהין. זאגט ער אין מילדין מ'טאר נישט ארויסנעמען די קינדער'ס בהמה ביום טוב אין יום טוב, אבער מסעדין, העלפן מעג מען יא. עס זאל נישט אראפפאלן ווייל ס'איז מ'דארף מ'דארף צולייגן העלפן ווייל בעצם nature די אייבערשטער האט באשאפן די nature אז יעדע בהמה יעדע חיה קען אליינס האבן א קינד אזוי גייט עס אין די וועלדער אין די פעלדער ווי ווי ס'איז נישטא קיין מענטשן ווי זיי האבן זיי זיי האבן זיי דארפן נישט צוקומען צו אונז נאר אזוי ווי אונז זעמער זיי זענען אונזער אין אונזער רשות האבן אונז א חיוב פון זיך אומקוקן אויף די אויף די אויף די חיות אז זיי זאלן נישט האבן קיין צער, so צער בעלי חיים איז אויף אונז נישט אויף זיי, זיי קענען זיך אליינס געבן, but אונז זאל מען גיין מאכן זיכער אז אז ס'איז דא א שטרוי דארט און ס'איז אנגעגרייט און מ'זאל ס'זאל נישט פאלן, ס'זאל נישט צוקלאפט ווערן, ס'זאל די אלע זאכן. און מילדין את האשה בשבת, א פרוי מעג יא מאכן געבוירן שבת, און נישט סתם אזוי, מען מעג מחלל שבת זיין, מען מעג, אויב א יולדת, ווייל א מענטש גייט אריין אין labor, איז נישטא קיין מעשה, נעם דיין phone, זיי נישט קיין פרומער יעצט, זיי יא א פרומער. אזוי ווי איך האב שוין אמאל געזאגט אז בריסקער רב איז געווען, איך האב עס געהערט טאקע פון ר' יוקם שלעזינגער דאס, דאס, אז די בריסקער רב איז געקומען, איז געווען אלעס א מחמיר, געפערליך, בידיעה, די בריסקער ווייסן עס, אין ירושלים ווייסט מען, דו זעסט א איד מיט פאות פון דא ביז דא, פון די מקום התפילין ביז די מקום הקשר פון תפילין, די גאנצע זאך איז פאות, איז א בריסקער, פארוואס? ווייל טאמער לויט איין שיטה גייסטו חלילה אפשערן, וויל נישט, so ענדערש מחמיר זיין און לאזן אביסל, so אויף אלעם זאל זיין מחמיר זייער שטארק. ווען ס'איז געקומען צו ענינים פון שבת, וואס מ'האט געדארפט רופן הצלה, מ'האט געדארפט דאס יענץ, מ'דארף מחלל שבת זיין דאס, מחלל שבת יענץ, אויב מ'האט געפרעגט א שאלה פון בריסקער רב, ער האט גלייך געגעבן א היתר, יא יא יא, האב געפרעגט אמאל בריסקער רב, איר זענט אויף אלעם מחמיר אזוי שטארק, און ס'קומט צו דעם זענט איר אזוי מיקל אויף חילול שבת אויף די אלע זאכן? זאג איך חלילה וחס איך בין נישט מיקל אויף חילול שבת, איך בין מחמיר אויף פיקוח נפש דוחה שבת. פיקוח איז דא א ענין פון פיקוח נפש דוחה שבת, איך בין מחמיר אויף דעם שטארק, אז מ'דארף דוחה זיין, עס איז דוחה גלייך, שטארק דוחה, לאנג אגב מיט די גרויסע פיאות דוחה. so ווען ס'קומט איינער וואס איז א וואס איז איז א יולדת און דאס, און אמאל די די מאן גייט אין שול און ס'איז שבת, נעם מיט דעם טעלעפאן, יא, האלט עס אפן מיט דיך, און זיי גרייט, איך פסק'ן נישט די שאלות, פרעג דיין local rabbi, ווייל טאמער איז דו ביסטו פון די מענטשן וואס force ן אויף יענעם איינעם זאל פסק'נען ווי דיך, דעמאלטס זאג איך דיר דו מוזט אזוי טון, okay, לויט דיין שיטה. און טאמער נישט קענסטו פרעגן דיין local rabbi, especially אויב עס איז שוין א overdue און א, especially אויב ס'איז א א birth וואס איז special, וואס הייסט נישט אז דו ביסט א דאקטער נאר. וואס? אדער בלייבן אין שטוב, אויך אמת, יא אדער בלייבן אין שטוב, אדער דא מענטשן וואס האבן child home births, ask your local midwife. Okay. ווייטער. ני ני בחורים ווייטער. אבער קורין לה חכמים מען מעג רופן א הייבאם ממקום למקום מען מעג מאכן א phone call מען מעג טראגן אריבער די תחום שבת מחללין עליה עס האט נישט געהערט קלאר ביז יעצט דא זאגט ער עס קלאר מחללין עליה את השבת מען איז מחלל שבת וועגן איר וקושרין את הטבור מען מעג צובינדן די cord עס זאל נישט עס זאל נישט עס זאל stop ן די whatever רבי יוסי אומר אף חותכין דארף נישט נאר צובינדן מען קען געהעריג שניידן וכל צרכי מילין עושים בשבת. אלע זאכן וואס מ'דארף האבן צו מל'ן, צו מל'ן מעג מען אויך טון אויף שבת, און דאס איז אויך, דאס איז שוין דא אסאך הלכות אויף דעם, ס'איז א עקסטערע זאך פאר זיך, ווענדט זיך אין די אכטע טאג אדער אין אנדערע, אסאך מאל דא אויב עס איז שוין אפגעשטופט געווארן דעמאלטס איז שוין נישט די זעלבע זאך, נאר טאמער ס'איז בעתו ובזמנו. זאגט די הייליגע גמרא, גמרא מסכת שבת דף קכ"ז עמוד א', האבן מיר געלערנט אז מפני אורחים מעג מען אויסרוימען. אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט אזוי, האסט גערעדט וועגן אורחים? איך וויל דיר עפעס זאגן, גדולה הכנסת אורחים כהשכמת בית המדרש. אמת אויפצושטיין אינדערפרי, האסט שוין אמאל געהערט אז מען רעדט ער שטייט אויף פארטאגס ער דאווענט, ס'איז א שיינע זאך, הערליכע זאך, יא? ס'איז נאך גרעסער צו מאכן הכנסת אורחים. די תנא וואס עס שטייט מפני האורחים און מפני ביטול בית מדרש. מען מעג שבת אוועקרוימען תבואה כדי צו מאכן פאר די אורחים, אדער פאר די תלמידים אז זיי זאלן קענען לערנען שבת. און וויבאלד מען זאגט די ביידע זאכן צוזאמען, זעט מען אז דאס איז equal, דאס איז א ערנסטע זאך. רב דימי בן אבדא אמר, רב דימי בן אבדא זאגט יותר מהשכמת בית המדרש, אז אויפנעמען אורחים איז נאך א גרעסערע זאך ווי צו גיין פרי לערנען בית המדרש, דקתני וואס שטייט מפני האורחים, קודם שטייט מפני האורחים, והדר נאכדעם שטייט מפני ביטול בית המדרש, זעסטו אז קודם האט ער געלייגט זיין priority אז אורחים, הכנסת אורחים איז נאך גרעסער ווי צו גיין וועגן לערנען דארט, וועגן ביטול בית המדרש. אמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט נאכגעזאגט פון רב, גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה, די ענין פון אויפנעמען אורחים איז נאך גרעסער ווי כביכול אויפנעמען די שכינה, דכתיב וואס עס שטייט, אונז געדענקט מיר די פסוק דארטן אין פרשת וירא, ויאמר און אברהם האט געזאגט צום אייבערשטן, רבונו של עולם, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור, איך בעט דיך, אויב איך האב געפונען חן אין די אויגן, זאלסט פון מיך דערווייל נישט אוועק גיין. און אברהם אבינו האט איבערגעלאזט די שכינה און איז געגאנגען אויפנעמען די אורחים. פרעגט שוין די מהרש"א, וויאזוי קען מען טאקע אזאנס טוען? דאס הייסט, רבונו של עולם sorry איין רגע, כ'האב עפעס א אראבער דארט וואס דיקט זיך זיין עבודה זרה, איך מוז אים אויפ pick ן יעצט, אבער קען ווארטן א מינוט, איך קום שוין צוריק. וואסערע מין זאך איז דאס? זאגט די מהרש"א, אז באמת אברהם אבינו האט געוואוסט אז מלא כל הארץ כבודו, ס'נישט דא דאך די אייבערשטער געפינט זיך נישט דארט און ער לאזט איבער דא, דאס הייסט איבערלאזן. נאר וואס דען, ער האט געוואוסט די אייבערשטער'ס רצון איז הכנסת אורחים. האט ער געזאגט, רבונו של עולם איך ווייס וואס דיין רצון איז, מילא לאז איך איבער דעם מאמענט וואס איך האב מיט דיך יעצט דא, און איך טו דיין רצון, און איך גיי יעצט גיין, so גדולה הכנסת אורחים, ווייל דאס וואס דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער וויל אז אז ווי דו גייסט זאלסטו דאס נעמען אלס א priority, האסט א גאסט וואס דו קענסט זיך אפגעבן פון דעם, זאלסטו דאס טון. אמר רב אלעזר, בוא וראה, קום און זע, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, מען קען נישט פארגלייכן אז דער אייבערשטער מיט בשר ודם, ס'טוט עס גלייך נישט צו, נישט די אייבערשטער געווארן יעצט אויפגערעגט, ס'מיך איבערגעלאזט, ס'איז נישט די זעלבע זאך. אין קטן יכול לומר המתן עד שיבא אצלך, אין די ביי מידת בשר ודם, צווישן מענטשן, קען נישט א מענטש האלטן און רעדן מיט א גרויסע מענטש זאגן, איין מינוט איך מוז רעדן צו די janitor א רגע, אנטשולדיגטס מיר, אבער ואילו בקדוש ברוך הוא, כתיב, ויאמר ה' אם נא מצאתי חן, זעסטו אז דער אייבערשטער איז נישט אזוי ווי דאס, דער אייבערשטער האט אנדערע מין priorities, ניין גיי טו וואס איז ריכטיג, גיי טו יעצט טו וואס איז ריכטיג. אמר רבי יהודה בר שילא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, רבי יהודה בר שילא האט נאכגעזאגט פון רב אסי, וואס ער האט נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, שישה דברים אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, ס'איז דא זעקס זאכן וואס א מענטש עסט שוין די פירות דא אויף דער וועלט, והקרן, די קרן, די קרן קיימת לו לעולם הבא, עס בלייבט פאר אייביג פאר אים אין עולם הבא. ואלו הן, ער רעכנט אויס די זעקס זאכן, הכנסת אורחים, דאס איז די ערשטע זאך איז, אויפנעמען אורחים, ביקור חולים, גיי באזוכן קראנקע מענטשן, ועיון תפילה, און צו האבן כוונה בשעת'ן דאווענען, והשכמת בית מדרש, אויפשטיין צופרי אין בית מדרש, גיין אין דיין בית מדרש, והמגדל בניו לתלמוד תורה, איינער וואס פירט אויס זיינע קינדער צו לערנען תורה, הדן את חברו לכף זכות, צו מדן זיין לכף זכות, זיין חבר לכף זכות דארף מען אייביג טון, דאס איז א שטארקע, א מורא'דיגע שטארקע זאך, because you never know, קענסט קיינמאל נישט וויסן, אפילו דו זעסט אין front פון אים עפעס, וואס הייסט, איך זע קלאר, you never know, קענסט קיינמאל נישט וויסן, so מ'קען פון דעם א עקסטערע שמועס האבן איין טאג, א גאנצע שמועס פון דעם, אבער אמאל א מענטש מיינט אז איך גיי דן זיין לכף זכות מיינט צו זאגן איך גיי מוזן זוכן א תירוץ פאר אים, און וויבאלד איך האב נישט געטראפן קיין תירוץ פאר אים איז אויסגעלאפן, איך קען אים נישט דן זיין ממילא איז ער לכף חוב. האט צוגעשריבן די חידושי הרי"ם און דארט ווי ס'שטייט הווי דן את כל אדם לכף זכות עד שתגיע למקומו, פארשטייט? אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, האט ער געשריבן, שפת אמת האט ער צוגעשריבן וזה אי אפשר. כי בוודאי לא תגיע למקומו, אז קיינמאל נישט אנקומען צו ממילא in other words, don't judge. Never ever judge, because you never know וואס דא גייט פאר. זאגט ער, פרעגט די גמרא, איינער, צו נישט אזוי ווי נאנצן, מ'האט דאך געלערנט א משנה, אלו דברים שאדם עושה ואוכלין פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, ואלו הן, רעכנט ער דארטן אויס, כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, והבאת שלום בין אדם לחבירו, ברענגען שלום צווישן איין מענטש צום צווייטן, ותלמוד תורה כנגד כולם, שטייט איבער אלעס. הן אין מידי אחרינא לא, נאר אויב מ'טוט די זאכן וועט מען האבן שכר אויף די וועלט און אויף עולם הבא, אבער אנדערע זאכן וועט מען נישט באקומען שכר אויף די וועלט, ענטפערט די גמרא, הני נמי, הני נמי בהני שייכי, ס'איז די זעלבע, יענץ מיט דעם זענען די זעלבע מין idea, די זעלבע subject, ס'טייטש, הכנסת אורחים ביקור חולים זענען אריינגערעכנט גמילות חסדים, וואס הייסט הכנסת אורחים? וואס הייסט ביקור חולים? דו טוסט חסד פאר א צווייטן. אזוי אויך שמונה עשרה מיט כוונה איז אויך אזוי, אזוי שטייט אין פסוק גומל נפשו איש חסד. גיין פרי אין בית מדרש, אויפציען די קינדער צו לערנען תורה, דאס גייט אריין אין כלל פון תלמוד תורה, און דן זיין א זכות, דן זיין א חבר לכף זכות, דאס גייט אריין אין די ענין פון שלום מאכן צווישן מענטשן, פארוואס פארוואס שלאגסטו דיך מיט יענעם? ווייל דו judge סט אים. איינמאל דו judge סט אים נישט, וואס פארשלאגסט דיך? מסתמא האט ער א reason געהאט פון דעם, מסתמא דאס, ביסט אין דיינע כף זכות. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט אזוי. הדן הדן חבירו לכף זכות, איינער איז דן לחבר לכף זכות, דנין אותו לזכות, איז מען פון הימל אים אויך דן לכף זכות. ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס מען זעט דא. דו זעסט א מענטש וואס ער איז דן לכף זכות אייביג, זאלסטו וויסן אז פון הימל איז מען אויך דן לכף זכות. תנו רבנן האט מען געלערנט אזוי, מעשה בחסיד אחד, ס'איז געווען א מעשה מיט א חסיד, ווער איז געווען דער חסיד? so די גמרא זאגט ערגעץ אז איבעראל ווי עס שטייט מעשה בחסיד אחד מיינט מען רבי יהודה בן בבא אדער רבי יהודה בן רבי אלעא. שפדה ריבה אחת בת ישראל, ער האט אויסגעלייזט א אידישע מיידל פון געפענגעניש, מ'האט געהאט, עס איז געווען א מיידל א hostage ערגעץ, און עס האט געקאסט אסאך געלט, און ער איז געגאנגען און האט אויסגעלייזט דעם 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 מיידל, און מ'האט געדארפט יעצט נעמען די מיידל, עס איז נאך נישט געווען דעמאלטס קיין Red Cross, מיט קיין כ'ווייס וואס, ווי מ'גייט ווי גייט מען לייגן די מיידל אז זאל זיין safe, די מיידל איז אויך ארויסגעקומען פון געפענגעניש, און זי האט מיטגעמאכט א געפערליכע trauma וואס אונז קען מען נישט פארשטיין, זי האט געהאט א פחד פון יעדע מאן, ווער ווייסט וואס מ'גייט דא טון, ווער וואס ווילסטו, ווער זאל זיך מיר, איז געגאנגען דער צדיק און ער האט אויסגעלייזט, ולמלון השכיבו תחת מרגלותיו, ווען ס'איז געקומען צו א גאסט הויז איבערנעכטיגן, האט ער איר געלייגט צופיסנס פון זיין בעט, די שלאפן דא. למחר, די נעקסטן טאג, ירד וטבל, איז ער געגאנגען זיך טובל'ען, ושנה לתלמידיו און ער איז געגאנגען לערנען מיט זיינע תלמידים. אמר להן, האט דער חסיד געזאגט צו זיינע תלמידים, לאמיך ענק פרעגן, זאגטס מיר אפן, בשעה שהשכבתיה תחת מרגלותי, ווען דו עטס האסט געזען אז איך האב איר געזאגט זי זאל שלאפן דארטן צו מיינע פיסנס פון מיין בעט, במה חשדתוני, וואס האט עטס מיר חושד געווען, וואס האט עטס געטראכט דעמאלטס? דער רבי ביסט משוגע געווארן? וואס איז מיט דיך? האבן תלמידים געזאגט ניין, ומנו האבן געטראכט, שמא יש בנו תלמיד שאינו בדוק לרבי, אפשר דער רבי טראכט אז ס'קען זיין איינער פון די בחורים דא טויגן נישט אזוי גוט, און אז איך וועל לייגן דעם דעם מיידל דארטן ווער ווייסט אז אז מ'וועט נאכאמאל traumatize ן דעם דעם מיידל דא, האט דער רבי געוואלט עס זאל זיין safe, און דא דא איז עס safe. שוין, האט ער געפרעגט, בשעה שירדתי וטבלתי במה חשדתוני, אינדערפרי האט זי געזען למעשה ער לויפט אין מקווה אריין, וואס האט זי געטראכט דעמאלטס? ומנו האט זי געטראכט, שמא מפני טורח הדרך, דער רבי האט זיך אזוי געמוטשעט און געלאפן אהין און אהער, און ס'מאכט זיך אמאל אזא מין זאך אז מ'האט נאך א שווערע וועג און א זאך, אירע קערי לרבי, מילא האט דער רבי געדארפט לויפן אין מקווה. אמר להם, האט ער געזאגט, העבודה איך שווער ענק כך היה, exactly אזוי געווען. ואתם און ענק זאלט עטס וויסן, כשם שדנתוני לכף זכות, אזוי ווי עטס האטס מיך דן געווען לכף זכות, המקום ידון אתכם לכף זכות, דער אייבערשטער וועט אויך דן זיין לכף זכות. ס'איז א מורא'דיגע זאך, איך געדענק, איך וועל פארציילן די מעשה, א קורצע מעשה, איך בין אמאל געווען אין די, אין די, אין די קארלבאך שול, אמאל בין איך געגאנגען, איך האב געוואלט זען תשעה באב, ס'האט מיך געענדיגט דא די דאס, איך בין געווען אויפן וועג אריין צו וויליאמסבורג, איך דאכט לאמיר אריין stop ן West 79 Street דארטן, ס'איז געווען נאך ר' שלמה שוין אוועק, און איך געוואלט זען וויאזוי די בית מדרש גייט ווייטער אן דארטן, ס'איז א שמאלע לאנגע בית מדרש, זייער א שמאלע לאנגע בית מדרש, און איך בין געזיצן אין די back אזוי, און תשעה באב יעדער זיצט אויפן ערד, מ'זאגט איכה, מ'טרויערט, און אויבן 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 אויפן front זעה איך וויאזוי איינער זיצט דארטן, אבער נישט אויפן floor, זיצט אויפן באנק, אזוי כדרך המלך, און דער איינער, נישט מער נישט ווייניגער, איז א פרומער חסידישע איד. ס'האט שוין געווען אסאך אידן דארטן פרייע וואס האבן די ערשטע מאל experienced א תשעה באב, אדער ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען מער מאדערן און זיי האבן זיי האבן מיטגעהאלטן דא ווייל דא איז דא האבן זיי געשפירט א טעם אין עס, וואס זאל נאר זיין, יעדער האט מיט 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 געזאגט איכה, געזאגט השיבנו השם אליך, מ'האט געענדיגט שם עליך ונשיבה חדש שמענו כקדם, איז געווען איך בין געזיצן מיט איינעם און יענער יענער באשלאסן אז יו נאו איינער מוז מען מוז אים עפעס זאגן, איך מיין איך פארשטיי ער איז ברוגז אויף די סיסטעם, איך פארשטיי ער איז געווארן איך ווייס וואס איינער האט אים געשלאגן אמאל אין חדר, אבער וועגן דעם זאל ער עס אויסגיסן דא? ס'איז א געפערליכע חילול השם, ווייל ער איז דאך דער פרומער איד, דו וואלסט ווען געדארפט ווען זיצן אויף די ערד די ערשטע, אפילו דו האלטסט נישט אפילו דו גלייבסט נישט, נישט קיין חילוק וואס. איך געווען ממש אויפגערעגט, ווייסט וואס, איך גיי אים זאגן, איך גיי אים זאגן, און ער געט א walk צו, ער געט א לויף צו, און ער קומט צוריק אזוי בלאס, און איך זאג אים וואס איז? so אזוי ווי איך האב אים געוואלט זאגן, איך האב אים געגעבן א בייג איבער, האב איך באמערקט אז דער איד האט נישט קיין פיס. ס'איז געווען א ווילטשער צוזאמגעלייגט אין די זייט, מ'האט אים ארויפגעזעצט דארטן, ווייל נאר, ער האט נאר געקענט זיצן אויף א בענקל, ער האט נישט געהאט קיין פיס. און איך האב אים כמעט אנגעשריגן, כמעט געזאגט. איך האב געקוקט פון די back, און אזוי איז יעדע story. קוקסט אן א מעשה און דו קענסט קיינמאל נישט וויסן וואס גייט דארטן פאר, what's behind the scenes, האסט נישט קיין אהנונג וואס גייט פאר דארטן. און דו גייסט דן זיין? so די איינער וואס מ'איז אז אז דו האסט די מוחין צו קענען דן זיין יעדן איינעם בכף זכות, אז האסטו האסטו באשטעלט וויאזוי מ'איז דן א צווייטן. אזוי ווען מ'קומט ארויף אויף יענע וועלט פרעגט מען. אפילו אויף די וועלט, אז דער אייבערשטער זאגט, ווייסט, יענער האט געטון עפעס, לאמיר זען, וויאזוי וואלט ער דן געווען אזא מין זאך? אה, ער וואלט שוין יענעם באשולדיגט? Okay, גוט, גייט. ער האט עס אויך געטון. ער האט אליינס געשריבן, ער האט. ער האט אויך געטון די זעלבע זאך וואס ער האט געטון. Exactly. So במילא איז א מורא'דיגע זאך, יעדער איינער זאל זיך טרייען די מערסטע וואס מען קען צו דן זיין נאר לכף זכות. איך געדענק איך האב עס אמאל פארציילט ערגעץ, און עס איז געווען א גאנצע קאר, עס איז געווען א געפערליכע שניי שטורם, איך מיין עס איז געווען 2006, עס איז געווען א גרויסע שניי שטורם אין בארא פארק, ווען איז געווען בלומבערג? בלומבערג איז געווען דעמאלטס mayor? און מען האט זיך גערעגט אויף בלומבערג דעמאלטס, מען האט זיך גערעגט יעדע זאך, ווייל די שניי, ווייל די, מען האט געזאגט אז די די שניי trucks, געפייערט דעמאלטס 400 מענטשן. מען האט געפייערט דעמאלטס שניי trucks זענען געווען irresponsible, בקיצור, דו געדענקסט דאס? זיי שוין אריינגעקומען. יא, און איך בין געווען דעמאלטס מיט נאך אפאר חברים, זענען מיר געפארן פון א שמחה, זיי האבן נישט געקענט אליינס פארן ווייל עס איז געווען four wheel drive, מ'האט געדארפט א גרויסן טרעקל, מיט א יוקאן, איך ווייס וואס, זענען מיר געפארן פון הער, פון בארא פארק קיין מאנסי, זענען מיר ארויפגעגאנגען sixty, sixty אדער sixty fifth עפעס ארויפגעגאנגען דארטן, און איך זיץ אין די back seat, ווייל אונז האבן געווען אנגעקוועטשט א bunch חברה, האט נישט געוואלט אליינס דרייוון, און אינמיטן זעהן מיר אונז א גאנצע גאס, הערסט? פון אלע שפיגלעך אראפגעבראכן, יעדן שפיגל פון יעדע קאר אראפגעשמעטערט, און עס גייען מיר געפערליך, קוק אן די חברה, מען אראפגעהאקט אלע, נישט די זייט, ביידע זייטן, סתם א רשע, איך מיין ביסט געגאנגען די זייט, און נאכדעם ביסטו געגאנגען צוריק געפארן די זייט, אראפגעבראכן, אפגעשאסן, און שרעקליך, און אזוי מען קומט אן צו די stop sign אדער די עק אדער די light, איך געדענק נישט, און יעצט באטראכט מען עס אזוי, עפעס א odd, עפעס איז wrong דא. יעצט קוקט מען ארויף, ס'איז געווען איבערגעדעקט מיט שניי, ס'האט מען נישט געקענט באמערקן, but ס'איז געשטאנען א גרויסע ריזיגע sign דארטן, עי body shop auto collision, ס'איז געווען די קארס, די צעשאסענע קארס זענען געווען געפארקט דארטן, ס'איז געווען איבערגעדעקט מיט שניי, ס'איז נישט געווארן אראפגעהאקט יעצט, ס'איז געווען צעבראכן וואס מ'גייט פיקסן יעצט, און אונז האבן מיר דן געווען. So נישט אז איך זאג מ'דארף יעצט דן לכף זכות זיין יעדע mayor פון שטאט, נאר מ'זעט א מענטש, א מענטש וואס מ'קען נישט דן זיין, מ'קען. אזוי גייט עס, און אפילו ווען מ'זאגט א מענטש איך האב אליינס געזען מיט מיינע אויגן האב איך געזען, איך געדענק יארן צוריק ווען איך האב געפארן מיט מיין טאטן אויף א נסיעה, די ערשטע מאל געפארן מיט אים נסיעה, ווען עמיצן מיר זיך צוזאמגעטראפן, געווען דעמאלטס 17 יאר אלט, 16 האלב 17, און זענען געפארן קיין פראנקפורט, און איך האב געזאגט איך וויל גיין צו די אידישע museum דארטן, די אידישע museum איז אינמיטן שטאט, עס איז נישט מעגליך צו טרעפן, אזוי ווי מאנהעטן, גיי זוך parking יעצט, ס'איז נישטא קיין parking, נאר וואס דען, זיי האבן parking centers. נאר דעמאלטס איז געווען עפעס א busy זאך און אלע parking centers זענען געווען, ס'איז געשטאנען אינדרויסן non vac נישט נישט vacant vacant ס'איז געווען עפעס אזוי ווי no vacancy no vacancy מ'קען נישט אריין ס'איז נישטא קיין parking. ס'איז געווען איין parking ס'איז געווען געשטאנען גרויס טיאטער טיאטער און דארטן איז דא א עס איז אינמיטן טאג געווען ווער גייט אין טיאטער אינמיטן טאג אבער די parking האט מען געקענט נוצן ס'איז געווען ממש next door צו די museum. און מ'איז געגאנגען, מ'גייט פארקן דארט און מ'גייט אריינגיין צו די museum. האט מיין טאטע געזאגט, נו אז א מענטש פארט אדורך דא, וואס גייט ער זאגן? ער האט געזען מיט זיינע אייגענע אויגן וויאזוי יואלי לעבאוויטש מיט זיין טאטע פארן אריין אין טיאטער. און ער האט האבן געזען. אבער איז ער געווען גערעכט? ניין. ער האט מיך טאקע געזען אריינגיין, but ס'מיינט דאך אלץ נישט אז ער האט געזען דאס. אזוי ווייט דארף מען אבאכט געבן נישט זיין. אפילו דו האסט געזען מיט דיינע אייגענע אויגן, ווייסטו נאך אלץ נישט וואס דא איז געשען. You never know, you never know. איך זאג, וואס? מ'דארף וואטשן, מ'דארף זיין, יא, but איך מיין פראנקפורט, די נאציס זאלן זיי. וואס? יא. ס'האט נישט מיט, איך ווייס נישט אויב ס'איז די, אנדערס מאל. שוין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, משפטים, דף קכ"ב, עמוד ב'. דאס וואס מיר נעכטן געלערנט, אז מ'האט געזאגט קודש כקודש, רעזי כרעזי, אז כרשע רשע, תפוח כתפוח, אז די אייבערשטער איז נאר דומה אדער עכט, די אלע זאכן וואס מ'רעדט די ק, אז טאמער האט מען נעכטן גערעדט אז טאמער איינער זאגט, ער האט געזאגט כרשע, דאס איז נישט שלעכט, איינער זאגט רשע, די ערגסטע זאך, איינער זאגט כרשע איז נישט געפערליך, מיינט צו זאגן דיינע מעשים וואס דו פירסט זיך אויף איז אזוי ווי א רשע וואלט זיך אויפגעפירט, דאס איז נישט געפערליך, אז דו זאגסט דו ביסט א רשע דאס איז געפערליך. און די זעלבע זאך איז קודש, איז דא כקודש, אז דו ביסט אזוי ווי הייליג, און דעם קודש דו ביסט הייליג. זאגט ער דא, זאגט ער, אינטערעסאנטע זאך, ווען זיי קומען צו אנרופן די אידישע קינדער הייליג האט מען נישט געזאגט אז זיי זענען אזוי ווי הייליגע זאכן זענען זיי, דא האט מען געזאגט plain straight up קודש. So אמר רב אבא, האט רב אבא געזאגט אזוי, זכאין אינון ישראל דקודשא בריך הוא לא קרי לון כקודש, וואויל איז פאר די אידישע קינדער וואס די אייבערשטער האט זיי נישט אנגערופן כקודש, אלא קודש ממש, ער האט זיי אנגערופן ממש קודש אליינס, holy of the holies, דכתיב וואס עס שטייט קודש ישראל לה', ובגין כך כל אוכליו ישמו, די אלע וואס זיי. טוען שלעכטס פאר זיי, טראכטן שלעכטס פאר זיי, ווערן פארזינדיגט, ווערן באשולדיגט. אזוי ווי ס'איז דא א הלכה אז א זר וואס ברענגט תרומה, יא, א זר וואס עסט קודש, א זר וואס עסט קודש דארף ווערן באשטראפט. איז במילא כלל ישראל איז קודש, און טאמער די א זר, איינער וואס איז א שלעכטע, וואס קומט פאר פאר טשעפענען א איד, איז ער אזוי ווי א זר וואס עסט קודש און איז חייב א שטראף פאר דעם. יש אומרים. במילא זאל מען געדענקען אז אזוי ווי ס'איז דא א זאך ביי תבואה אז דאס איז קודש, דאס איז די זעלבע זאך, דאס איז ווייץ און דאס איז ווייץ, אבער די ווייץ איז הייליג און די ווייץ טאר מען נישט א פרעמדער טשעפענען, די זעלבע זאך איז עם ישראל איז א עם קדוש און עס איז נישט דא קיינער וואס מעג טשעפענען. תנא האט מען געלערנט אזוי, אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, מאי קא חמי קודשא בריך הוא, וואס האט דער אייבערשטער געזען למיהב דינין לישראל, צו אנהייבן מיט דינים, מיט משפטים, בתר עשרת אמירן, ער האט געענדיגט עשרת הדיברות און בום אריין אין משפטים, דער זוהר הקדוש שטעלט זיך שוין אויף דעם, געהאט אזא געשמאקע פרשה, בום יעצט גייט מען גייען פעטש דא, ווי פארוואס קומט מען גלייך צו דינען, וואס? דאס פרעגט דער זוהר, פארוואס הייבט מען אן מיט משפטים? פארוואס הייבט זיך אן גלייך מיט פעטש דא? וואס גייט פאר דא? אלא הכי תנינן, אזוי האבן מיר געלערנט, מסטרא דגבורה אתיהיבת אורייתא דישראל, דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה דורך מידת הדין, אזוי ווי עס שטייט אש דת בו מפי הגבורה, דער אייבערשטער האט געגעבן מפי הגבורה פון גבורה, שטייט וידבר אלוקים אנכי השם אלוקיך, מען זעט אז דער אייבערשטער באנוצט זיך מיט דין, מיט דין צו געבן די תורה. בגינה כך בעי למיתן שלמא בינייהו, וועגן דעם האט ער געמוזט געבן אז ס'זאל זיין שלום צווישן די אידן, ווייל דורך די גבורות געווענליך איז מתעורר מחלוקת, וועגן דעם דארף מען מאכן שלום, און וויאזוי מאכט מען שלום? דורך אז ס'איז דא אז ס'איז דא justice, אז ס'איז דא משפטים, אז דו ווייסט וואס דיין הלכה איז, דו ווייסט וואס דיין זאך איז, און מ'קען גיין צו א דין תורה און מ'זאגט אזוי און אזוי און אזוי, דעמאלטס מאכט שלום. אז ס'איז נישטא קיין דינים, ס'איז נישטא קיין, דעמאלטס איז נישטא קיין שלום, ווייל ער האלט אזוי, ער שרייט אזוי, ער שרייט אזוי, ער שרייט אזוי, און ס'איז נישטא ווער ס'זאל מאכן דא שלום, ס'איז נישטא ווער ס'זאל אפמאכן, ווען די סנהדרין קומען אריין און זאגן, אדער א בית דין קומט אריין און זאגט אזוי און אזוי איז די פסק דין, מאכט ער שלום, okay, מ'נעמט אן די פסק. so האט ער געוואלט אז וויבאלד ס'איז געקומען אראפ דורך דינים די תורה, האט מען געוואלט אז ס'זאל נישט, ס'זאל נישט עורר ווערן קיין מחלוקת, האט מען פונקט פארקערט, האט מען געארבעט צו ברענגען שלום. בגין דאורייתא. למיתן שלמא בינייהו אז דורך די תלמידי חכמים, דורך דעם וואס זיי לערנען און זיי ווייסן די הלכות ברענגען זיי שלום, וועגן דעם שטייט תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, דורך דעם וואס זיי לערנען און זיי ווייסן אראפ צו פסק'ענען די הלכות וויאזוי אויף צו זיין, דאס וועט ברענגען שלום. בגין דאורייתא תהא נטירא מכל סטרא, אז די תורה זאל זיין אפגעהיטן פון אלע זייטן, דאמר רב אבא אמר רבי יצחק, לית עלמא מתקיימא, רבי אבא האט נאכגעזאגט פון רבי יצחק אזוי, לית עלמא מתקיימא אלא על דינא, די וועלט קען נישט, האט נישט קיין קיום נאר דורך דין, ודאלמלא דינא לא מתקיימא, אויב עס וואלט נישט געווען דין וואלט געווען הפקר וועלט, so יעדער וואלט געטון וואס ער געוואלט, די fact אז די וואסער גייט נישט ארויס ווייטער, די fact אז די הימל די זון גייט נישט א טראפקעלע נענטער, ווען די זון קומט א טראפקעלע נענטער ווערט פארברענט די וועלט, עס גייט א טראפקעלע ווייטער וואלט די וועלט געווארן אפגעקילט, בדין הוא אז דו מוזט זיין דארטן. ווען די ווען די ווען ווען א מענטש וואלט ווען ווען א מענטש וואלט ווען געווארן גע'משפט א גאנצע צייט און און ער האט געטון מצוות וואלט מען אוועקגענומען אלע מצוות. אבער בדין הוא אז די מצוות געבט אים שכר. ס'טייטש בדין הוא אז מ'מוז דיך געבן חסד. בדין הוא אז ס'קומט זיך דיר שכר יעצט. בדין הוא so א דין איז א זייער important זאך. די וועלט שטייט נאר דורך דעם ווייל ס'איז דא דין. ס'איז דא justice. ס'איז דא א structure. בגין כך עלמא בדינא אתברא. וועגן דעם די וועלט איז באשאפן געווארן מיט דין. בראשית ברא אלקים. אויך מיט דין. די אייבערשטער האט געזאגט, וועלט באשאפן, ס'זאל זיין ליכטיג. אבער היינט נישט אזוי, אפשר נישט. נישטא אזא זאך. יעדן טאג. יעדן טאג. די זון שיינט אויף און גייט אפ. נישטא קיין off days. נישטא קיין היינט האב איך געקויפט. די זון זאגט, עס איז consistency. דאס איז דין. דין איז consistency. נישטא קיין מעשות. איי ס'איז אזוי שטרענג? דאס איז א גוטע שטרענגקייט. דאס איז דינען וואס איז גוט, דאס האלט די וועלט. דאס האלט די וועלט זאל קענען ווייטער אנגיין. און וועגן דעם, אזוי אזוי איז די וועלט באשאפן געווארן מיט דין, און אזוי איז באשאפן און וועגן דעם אזוי שטייט עס. תנא רב אבא, האט רב אבא געלערנט אזוי, כתיב ס'שטייט דינו לבוקר משפט, אינדערפרי דארף מען דן זיין משפט, דינים. פרעגט ער וכי לבוקר, נאר אינדערפרי, ולאו כל יומא, דאס גייט נישט אן א גאנצן טאג, נאר אינדערפרי, אלא לבוקר מיינט צו זאגן, די אינדערפרי עד דלא ייכלון דיינים ולא ישתון, נאך פאר זיי זעצן זיך עסן, זיי טרינקען זיך אן, און נאכדעם גייען פסק'ענען, זיי פסק'ענען שוין נישט געהעריג, די דעת דארף זיין קלאר און straight אז מען זאל האבן די ריכטיגע דין, justice, צו קענען. משפט'ן. כל מאן דדאין דינא בתר דאכיל ושתי, יעדער איינער וואס ער פסק'נט נאכדעם וואס ער האט געגעסן און געטרינקען, לאו דיינא דקשוטי, אזא איינער איז שוין נישט קיין אמת'דיגער דיין, ער האט שוין אפגעגעסן און אפגעטרינקען, די כתיב וואס עס שטייט לא תאכלו על הדם, איז פשוט פשט לא תאכלו על הדם, מ'זאל נישט עסן אויף די בלוט, ס'איז אויף דעם האט מען שוין געדרשנט אז עס מיינט אויך פארן דאווענען, מאי על הדם אבער דא זאגט ער וואס מיינט על הדם, אזהרה לדיינות, ס'איז א אזהרה פאר די דיינים, דלא ייכלון עד דדייני דינא, אז זיי זאלן נישט עסן ביז ווילאנג זיי האבן גע'פסק'נט די דין תורה. וכל מאן דדאין דינא בתר דאכיל ושתי, און דער וואס פסק'נט יא דינים נאכדעם וואס ער האט שוין געגעסן און געטרינקען, כאילו חייב דמא דחבריה לאחרא, אזוי שטייט בנפשו יביא לחמו. און במילא ער גנב'עט פון זיין נפשו, דאס איז זיין דמוי. דהוא דמי ממש יהב לאחרא. זאגט ער האי בממונא, דאס איז ביי דיני ממונות, אבער כל שכן בדיני נפשות, ווען ס'קומט צו פסק'נען דיני נפשות דארף מען זיין זייער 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 פארזיכטיג, דבעי דיינא לסתמרא דלא למידן דינא אלא קודם דאכלי ושתי, מען זאל נאר פסק'נען נאך פאר ער עסט און טרינקט, ווייל דא כתיב אויף דעם שטייט דיני לבוקר משפט, און כתיב שטייט אויך אני השם עושה חסד, איך טו חסד, וויאזוי? דורך משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם, אזוי ווי אונז געדענקט מען ס'שטייט אלקים ניצב בעדת קל, אז מען דארף אויך וויסן אז מען זאל גיין צו ערליכע דיינים וואס זיי זענען נישט דא צו, ס'איז דא sadly די גאנצע דין תורה industry איז שוין היינט געווארן אזעלכע אזא, נישט חלילה וחס אוועקצומאכן אלע, but ס'איז דא געוויסע דיינים אין געוויסע פלעצער ווי ס'ארבעט שוין נישט אפילו צווישן בעלי דיינים, ס'איז שוין דא א טוען, און דער דיין קען שוין די שפראך פון יעדן איינעם, און האט א וועג וויאזוי ער קען מאכן זיכער אז ער האט זיינע זיין צונג, זיין וועג וויאזוי ער רעדט אז ס'זאל יענער זאל זאל ווערן אויסגעהערט און יענער נישט, און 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 ס'האט מיך פארציילט אמאל א מעשה איינער וואס איז אנגעקומען דארטן צו דין תורה, און ער קומט אריין און די טוען קומט אריין און ער געבט זיך א רוף אן, פאר מ'הייבט אן, איך גיי מאכן א קאווע, איינער פון ענק דארף א קאווע? נו ווער דארף נישט קיין קאווע? האבן די נו יא מאך א קאווע. ער האט שוין געוואוסט, ער האט געברענגט א הייסע coffee פאר זיי. ס'האט זיך שוין גע'פסק'נט אביסל אנדערש. איך ווייס דאך דא, יעדן טאג די טויגליכע דא ברענגען מיר די coffee, איך שפיר א מורא'דיגע הכרת הטוב יעצט. יעצט איינער האט עפעס בארעדן מיין טויגליכע דא, חוץ פון דעם איז ער מיין תלמיד, וואלט איך מיך אנגענומען גלייך, אבער ער ברענגט מיך יעדן טאג מיין coffee, נישטא קיין מעשה, ער טאנצט נישט שדכנים. האלא? ברענגט א coffee פאר א צווייטן, דאס איז א שטיקל שוחד אין אנדערע ווערטער. נאר ווען מ'לערנט איינער וויל געבן א שכר פאר יענעם א coffee, הייליג. אבער עס קומט צו דין תורה, ברענג מיר נישט קיין coffee, דאס זאגט די זוהר, לא אוכלין ולא שתין, ברענג נישט קיין ראגעלעך, ברענג נישט קיין coffee, זיי שטיל, עס נישט טרינק נישט, פסק'ן קודם, נאכדעם גיי קויף טרינקן עסן וואס דו ווילסט, אבער פארדעם זאלסטו נישט דאס טון, ווייל דורך דעם ביסטו manipulate ן איינעם איבער דעם צווייטן, און די דין איז נישט קיין עכטע ריכטיגע דין תורה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. שוין, האט מען שוין מעורר געווען נאך א זאך היינט, די משפטים גייען אריין, די דינים קומען אריין ערנסט היינט. okay, זאגט די הייליגע רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ב', הקורא שמע, איינער געליינט קריאת שמע ולא כיוון ליבו בפסוק הראשון, ער האט נישט, ער האט נישט מכוון געווען זיין הארץ ביים ערשטן פסוק, וואס וועלכע איז די ערשטע פסוק? שהוא שמע ישראל, דאס איז שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, דארטן האט ער נישט לא יצא ידי חובתו האט ער נישט יוצא געווען די חוב פון ליינען קריאת שמע. וואס דארף מען אינזין האבן? נו, שמע ישראל, השם אלקינו, דער אייבערשטער איז אונזער גאט אויף די וועלט דא, און השם אחד, מכוון כל הח אז ער ער אלע זייטן, אויבן אונטן, ח' די זיבן הימלען, די אכט עולמות, ד' די פיר עקן פון דער וועלט, אין other words יעדע זאך ווערט געפירט ביים אייבערשטן, קבלה עול מלכות שמים, אחד איז אויך גמטריא אהבה, דער אייבערשטער האט אונז ליב מיט א מורא'דיגע אהבה, וועגן דעם הייבט מען אן ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך, און עס הייבט זיך אן פארעם אהבה רבה, ס'איז ארומגענומען מיט ליבשאפט פון ביידע זייטן, צו וויסן וואס מיינט אז די יחוד השם וואס דער אייבערשטער זאגט אז אונז זאגן פון אייבערשטן השם אלקינו השם אחד, און די זעלבע זאך דער אייבערשטער זאגט אונז מי כעמך ישראל גוי אחד, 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 ביידע צוזאמען קומען זיך צוזאם, און דער אייבערשטער, אונז מיר רעדן אנדערס מאל א עקסטערע שמועס די ממך, צו רעדן וועגן די subject, איך האב א גאנצע שמועס אויף דעם, וועגן אהבת אחד. זאגט דער פסוק ווייטער, רמב ם, sorry, כל אדם אמר sorry, והשאר און די איבריגע אם לא כיוון ליבו, די אנדערע ער האט עס געזאגט אבער האט נישט אינזין געהאט פונקטליך, זיין הארץ האט נישט אינזין געהאט פונקטליך וואס ער האט געזאגט, יצא האט ער נאך אלץ יוצא געווען. אפילו היה קורא בתורה כדרכו, אפילו ער האט געליינט אין תורה, אינעווייניג אזוי ווי ס'שטייט דארטן, או מגיה את הפרשיות האלה, ער האט געהאלטן מיט מגיה זיין די פרשיות, בעונת קריאה, און ער האט געטשעקט אויב עס איז נישטא קיין גראז, און דעמאלטס איז פונקט געווען די צייט וואס מ'דארף ליינען קרישמע, יצא האט ער יוצא געווען. והיא, אבער די עיקר איז, שכיוון ליבו בפסוק הראשון, ער האט אינזין געהאט דעם ערשטן פסוק ביי שמע ישראל. כל אדם, סעיף ב', כל אדם קורין כדרכם, יעדער איינער קען ליינען אזוי ווי ס'גייט אויפן וועג, בין עומדים, סיי שטייענדיג, בין מהלכין סיי גייענדיג, בין שוכבין סיי ליגענדיג, בין רוכבין סיי רייטנדיג על גבי בהמה אויף א בהמה. ואסור לקרות קרישמע, אבער איין זאך זאל מען נישט טון, זאל נישט ליינען קרישמע והוא מוטל, און ער ליגט ופניו פתוחות בקרקע, און זיין פנים, עס הייסט ער ליגט אויפן בויך אזוי ווי, או מושלך על גבו ופניו למעלה, אדער ער ליגט אויפן רוקן און ער אזוי, אבל קורא, אבער ער מוז, ער וויל ליינען דעמאלטס, הוא שוכב על צידו זאל ער זיך לייגן אויף די זייט, ואם היה בעל בשר הרבה, איינער וואס איז שווער פאר אים, גיי יעצט און עס קומט זמן זמן קרישמע, ואינו יכול להתהפך לצידו, עס איז אים זייער שווער זיך צו דרייען די גאנצע זאך אויף די לינקע זייט, או שהוא חולה, אדער ער איז קראנק און ער ליגט אין א בעט, נוטה מעט לצידו, קען א טראפקעלע זיך בייגן אזוי זייטליך, וקורא און ער קען ליינען. סעיף ג' מי שהיה מהלך על רגליו, איינער וואס גייט אויפן פיס, עומד בפסוק הראשון, אפילו ער האלט אינמיטן גיין יעצט, און ער וויל ליינען קרישמע, ביי די ערשטע פסוק זאל ער זיך אפשטעלן, ליינען די קרישמע, והשאר די איבריגע קורא והוא מהלך קען ער גיין on the go. היה ישן, טאמער איינער איז געשלאפן, ס'איז גוט צו וויסן ס'דא פאר די בחורים אין ישיבה, אבער ס'מאכט זיך אמאל, ס'מאכט זיך כמעט נישט אזא זאך, ווייל יעדער איינער איז שוין אויף פארטאגס, אבער אמאל אמאל איז געווען חתונה נעכטן און מ'געגאנגען שלאפן שפעט, טאמער זעט מען איינער שלאפט, און און ער ווייסט אז ער גייט זיך אויפוועקן, און ער ער קען זיין ער וועט האבן צער ווייל ער איז אויפגעשטאנען יעצט אזוי, אבער טוט וויסן אז די אמת איז יעדער בחור העט הנאה האבן, טאקע די צער איז אז ער שלאפט נישט, אבער ער האט הנאה האבן אז אזוי ווי יואלי דערמאנט אונז יעדן טאג, מ'קען ליינען קרישמע, so איז א וויכטיגע זאך דאס, so אז טאמער האט מען א ספק מ'טראכט אוי וויי כ'על אים מצער זיין, אפשר, איך ווייס האט הנאה מיט זיין קרישמע אבער אפשר האט ער האבן צער דורך דעם וואס איך וועל אים אויפוועקן, זאגט דער רמב ם דא, מצער נושא, מעגסטו מצער זיין, עד שיקרא פסוק ראשון, אז איך ליין די ערשטע פסוק נאכדעם לאז אים צו גיין שלאפן, מכאן ואילך, אם הנשאתו שינה, אין מצער נושא, אויב ס'איז אים אזוי שווער געווען, און די מידקייט איז אים איינגענומען און ער האט צוריק אריינגענומען שמע ישראל, השם אחד, לייג דיך אפ שלאפן. זאגט דער הייליגער חידא ווייטער אין די לעצטע וואך פון שובבים לאמיר אריין כאפן דא וואס דער חידא שרייבט דא מורא'דיג שטארקע זאכן, און וואס זאגט ער דא אז וואס? עס איז מיינען דא ער גייט רעדן יעצט דא פון שרעקעדיגע זאכן ס'איז שובבים די לעצטע וואך וואס גייט ער רעדן וועגן דא? ער רעדט פון א מורא'דיגע זאך יזהר האדם א מענטש זאל זיין זייער זייער באווארנט מלהיות עצב פון זיין טרויעריג ונאנח און קרעכצנדיג. מענטש זאל נישט זיין טרויעריג און קרעכצנדיג, don't be sad down, because דעמאלטס גייסטו אין dangerous territory. א מענטש וואס איז בשמחה, א מענטש וואס איז מיט מיט מיט, אזוי ווי דער מאט וואלי זאגט, ווען איינער איז מיט ליבשאפט, ווען איינער איז באמור, אמורה, אמור איז אש מים רוח, נישט עפר, עפר איז די opposite, איינער וואס איז אין depression, איינער וואס איז אין אין א laziness און איז פויל, עס וועט אים נישט צוברענגען צו קיין גוטע זאכן, כי עצבות ואנחה, ווייל די עצבות, די טרויער און די און די קרעכצן, וואס געשענט איז, אז ס'פירט דיך, ס'איז גורם צו דעם, להיטמא, ס'איז גורם צו מטמא זיין פארוואס? כי היא מידת פלונית בשמו כשמה, געדענקסט האבן גערעדט וועגן די שיקסע girlfriend למד י למד י צ? נעכטן? זי דרייט זיך, זי זוכט אייביג א קרבן, און איינמאל זי כאפט, זי האט ליב עצבות. ווען זי זעט איינעם ביסט בעצבות, okay, hello, זי קומט אן דא, און זי ווערט friends מיט דיך. איינמאל זי איז שוין friends, הייבט זי אן צו רעדן, און איינמאל זי הייבט אן צו צורעדן, גייט זי זיך בארעדן נאכדעם. זי טוט ביידע. זי רעדט דיך צו צו זיין די ערגסטע, נאכדעם גייט זי זאגן, ווייסט ווער די ערגסטע איז? ער, איך ווייס up front, איך האב די מעשה וואס איך האב דיר פארציילט. בהיותו תופס אמונתה, זי איז א, ס'איז איר profession, דאס איז איר profession. נותן לה יד לעשות בו תאוותה, זי געבט, געבט ער איר א האנט צו טון איר תאווה, דאס טייטש, כיוון דהיא מסיתא דלה. ער דאך פון פון איר זייט דארטן, so דרייט זיך דארטן אזוי, און ממילא די קרעכצן און די זיפצן attract איר, וואס attract ן איר? אז מען קרעכצט און מען זיפצט קומט זי אן, לילי, זי איז דא, העלא, לילי פוץ אפ פון דא, כ'וויל נישט, אה העלא, און מען ווארט שמידת עצבות רעה מאוד, חוץ פון דעם מען רעדט שוין נישט אז די מידה איז א, עס איז א שלעכטע, א גאר א שלעכטע מידה צו זיין טרויעריג א גאנצע צייט, אנגעזעצט, ברענגסט אריין negative energy, א מענטש איז אנגעזעצט ברענגסט אראפ די גאנצע זאך דא, איך בעט דיך טו מיר א טובה, בלאז ארויס דיין נאז און קום און קום אהער זיי נארמאל דא, אויפגעלאזן, כי גורמת ביטול תורה ותפילה, דורך דעם וואס ער איז טרויעריג איז מען גורם, מען קען נישט לערנען, מען קען נישט דאווענען, לערבב המח, ס'פארמישט דעם מח, און מרבה עצלות, און דאס ברענגט שוין אריין פוילקייט, laziness, ער וויל גארנישט טון, איך וויל נישט גארנישט טון, איך בין נישט, אנטשולדיגסט מיר, גיי ארבעט, מלקיים המצוות, ער האלט נישט ביים קיים זיין מצוות, תלמוד תורה, ער לערנט נישט קיין תורה, און מיר זעען נמשך מחלוקת בביתו על לא דבר, פלוצלינג איז דא א מחלוקת, ער שטייט אויף איינס אזייגער, די ווייב האלט שוין נאכדעם, זי האט שוין געלייגט די קינדער אויפן באס, אראפגעלייגט, די גויטע איז שוין געווען דא, מען האט שוין אויפגע clean ט און דאס, און ער פאפט נאך, ער איז נאך אלץ דא, so זי רעגט זיך אויף אים, און זי הייבט זאגן, ווער ביסטו און יא און ווער איז די און די און ווער האט די, ס'טוט זיך א מחלוקת יעצט דא, סתם ווייל עס האט זיך אנגעהויבן אלעס פון די עצבות. והוא שונאו ומתיאף, און נאכדעם וואס געשענט איז אז מען הייבט אן אים פיינט צו האבן, מענטשן האבן אים פיינט, זיין ווייב האט אים פיינט, זיין מענטשן ארום, ער ווערט טאקע באפיינטעוועט, יעדער האט מיך פיינט, טאקע? מען האט דיך טאקע פיינט, און וואס זאל איך טון? change, לאז אפ די girlfriend, לאז עס, שיק איר אוועק, שיק איר לופטערן. און מתיאף, און ער ווערט פארמיאוסט, מענטשן זעען, מען קען זעען אמאל א מענטש איז עוד בה, איז דא נאך א שלעכטע, שלעכטס איז דא ביי טרויעריגקייט אז וואס? שגורם לסלק השכינה מעליו ומקרבו, א מענטש האט אזא זאך ווי די שכינה רוהט אויף אים און ארום אים, מען קען עס זעהן, מען קען עס פילן, אמאל קען מען זעהן א מענטש האט השראת השכינה, ער איז צופרידן, ער לערנט, ער טוט, מען קען זעהן אויף אים, די שכינה רוהט אויף אים, מען דארף נישט זיין קיין גרויסע אויגן צו קענען דאס זעהן. אבער עס שטייט אויך, אין שכינה שורה לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות, אלא מתוך דבר שמחה של מצוה. אז אז א מענטש איז בשמחה דאס איז די שכינה רוהט אויף אים, כי השכינה נקרא שמחה, די שכינה ווערט אנגערופן שמחה, אזוי ווי ס'איז דא אסאך פלעצער אין זוהר וואס שטייט, ואדם זה המר רב אנכו. א מענטש וואס פארביטערט און האלט אין איין זיפצן, די שכינה קען נישט רוען, די שכינה איז allergic צו דעם כביכול, די שכינה קען נישט, אין אדם אין השכינה שורה לא מתוך עצבות, די שכינה זאגט אה אה, דריי דיך מיט איר, איך בין נישט דא. ס'טייטש אין other words, אוודאי מלא כל הארץ כבודו, אבער די השראת השכינה. ולא די זה, און דאס איז נאכנישט גענוג וואס ער ברענגט אז די נשמה, אז די שכינה פוצט אפ, אלא שהיא מתדבק עם הפלוני שזה מידתה. דאס איז איר מידה, די למד י' למד י', זי קומט אן און זי ווערט אזוי ווי דאס איז מיין, אונז זעמער יא, אונז זעמער שוין אין committed relationship. והיא מטמא אותה, און זי איז אים מטמא, כי היא חלקה, ווייל ער באלאנגט צו איר, ער ווערט א חלק פון איר. וסימן לדבר און א צייכן פאר דעם איז, ס'שטייט עשב מזריע זרע, אזוי שטייט אין בראשית, זאגט ער מ'קען לייגן עשב, מ'קען זאגן עצב, עצב, טרויעריגקייט מזריע זרע, דאס מאכט אז מ'זאל צוקומען צו די ערגסטע זאכן. לכן אתה בן אדם, דו מענטש, שאמרת בפיך ובלבבך לעשות תיקון היסוד, דו האסט דאך באשלאסן, זעמיר יעצט געווען שובבים, זיי האבן געהאלטן אין איין איבערזאגן דאס, און די דיין מויל האט שוין געזאגט איך וויל, איך וויל זיין ערליך, רעכטע באשעפער, השיבני, איך האב שוין געזאגט דיר די זעלבע ווערטער נעכטן. יעצט מיין איך עס אמת'דיג, איך זאג דיר צו, זאגט ער, זאגסט מיר צו, האסט שוין געזאגט דאס? דעמאלטס go go with it, ער איז א מורא'דיג מחזק דא, שאמרת בפיך ובלבבך, האסט געזאגט מיט דיין מויל און מיט דיין הארץ לעשות תיקון היסוד, האסט געזאגט, ווייסטו וואס, I'm gonna take care once and for all, איך לאז אפ די למד י' למד י', און איך גיי אריין אין מיין שמחה mode, איך גיי אריין אין מיין happy mode, איך גיי אריין אין מיין doing mode, איך גיי אריין אין מיין אויפשטיין צופרי און זיין active און אויפטון און טון זאכן, איך גיי אריין דעם, go with it, הבא הרע מעליך, נעם אוועק די שלעכטע זאכן פון דיר, ותהי שמח תמיד, דאס זאגט נישט זיי ערליך אייביג, זיי פרייליך אייביג, ווייל דאס וועט שוין אלעס ברענגען, לאז אפ די אלע עצבות און די אלע זאכן, און jump אריין אין שמחה, נעם דיך סתם שפרינגען, אוי! נעם דיך טאנצן, רבי נחמן זאגט אפילו מילתא דשטותא, נעם דיך שפרינגען, גיי, נאו! וואס איז מיט דיך? I don't care וואס דו טראכסט פון מיך, איך וויל זיין בשמחה, איך גיי נישט אריין קיין עצבות, איך גיי נישט אריין קיין עצלות, איך לאז איר נישט איבערנעמען מיין קאנטראל, איך בין אין קאנטראל, וואס איז נייעס? גייט אריין דא, תהיה שמח תמיד, אייביג זיין בשמחה, אולי תזכה, אז אזוי אפשר זוכה זיין, שבהיותך שמח, אז דו זיין בשמחה, צו זיין שמחה של מצוה, און ס'וועט ברענגען נאך צו נאך גוטע זאכן, תדבק, דאס ווערן connected, תדבק, עס ווערן צוגעקלעבט בשכינה, צו די שכינה הנקרא שמחה, די שכינה ווערט אנגערופן שמחה, און איינמאל מ'איז connected צו די שכינה, how dare, how is it possible, אפילו מ'זאל קענען זינדיגן דעמאלטס, ואי אתה בא לידי חטא, ס'איז נישט מעגליך אז דעמאלטס זאלסטו צוקומען צו חטא, ביסט בשמחה, ווען איינער איז בשמחה און איינער קומט צו און זאגט האלא איך וויל דיר עפעס זאגן, גיי אוועק פון מיך, גיי אוועק, איך בין אין א גוטע mood, וואס, ווער ביסטו אפילו, ווי קריכסטו מיר אריין דא, ווען איינער איז depressed און איינער איז down און איינער איז sad. אז איינער נעבעך קען מיך אריינכאפן שנעל, אבער איינער וואס איז אין א גוטע mood, ווי קומסטו אריין אפילו יעצט דא? קענסטו אפפוצן דא? ואי אתה בא לידי חטא, וידעת כי שלום אהלך, מיין געצעלט, דא קומט נאר אריין peace, קומען peace אפ פון דא, און דאס זענען מיר נאר פאר peace, איז במילא אז מען גייט מיט דעם level ענדיגט מען דעם שובבי"ם און מען גייט אריין אין די משפטים, דעמאלטס איז בדין הוא אז מען גייט זיין בשמחה, בדין הוא אז מען לאזט אוועק עצבות, און בדין הוא אז מען גייט אריין אז א גאנץ יאר העט זיין א פרייליכע גליקליכע יאר, ברוך השם לעולם, אמן ואמן!